We bäny ë nɔm baai, ë nɔm baai. Makuën Athiɛɛŋ ma jɛ buk gɔl liam nïïm. Ane kuc wum nɔm Manyaŋ aja biöör tuŋ lɛn moc dhaŋ. Akuan Mayen anhiar ba dhöl le. Jalëdɛn ë anhiar ku yic. Jalëdɛn ë anhiar ku yic panda. Wën cï käŋ ya wöŋ lim. Wën ca cuɛ̈ndiɛ̈ wut piäät. Wën cï käŋdiɛ̈ wöŋ piäät. Wën ca cuɛ̈ndiɛ̈ wöŋ lim. Na wa cïn ke war amal ku kurkur kua cän nyan. Akulëk man cï dɔ̈k na bil kuc wai diɛ pan nyaŋ cïn ye bï dhith yar kuc cam anyaŋ piath gal ayɔk. Aguaŋ torot kua mɛth diɔt akäl nyaŋ ku gugur. Diɛl ku piɔ̈k, aye rɔt kuɛ̈n ŋic pan nyaŋ acïn ye bï dhith yar kuc cam anyaŋ piath gal ayɔk. Amen. Program bï wɔ bï gɔl, na bï gɔl, ka maan, ke ka bï lɔ̈ŋ, bï ke lieu thok, ku jäl. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Cuku leec Nhialic paan nhial. Cuku cɔɔl ke wɔ ye kɔc ke jäl en ë thaa yïn Bɛ̈nydït. Cieŋ ca juiir paan nhial yïn Bɛ̈nydït. Bï në thiik ya looi Yakoba kɔc röt cak në piny nɔm. Yen Nhialic wɔ läŋ në thaa yïn Bɛ̈nydït. Awuutkun cï bɛ̈n abɔ̈ dït yïn Bɛ̈nydït ku jël aköc. Ku yïk juëët kenë kɔc ŋɔ̈ɔ̈r yïn Yakoba. Ke kë cɔɔl wɔ yïn, ee kë cï kë juiir paanden. Bïk paan Manyuɔn Kuɔl ayïn biaar yïn Bɛ̈nydït në thaa. Ka wut ke Roma anɛŋ wɛ̈r lueel ke yïn Bɛ̈nydït. Akän ke yïn, yïn Yakoba. Jël awuɔ̈r ke ŋuan bï ke thok tuɔ̈m në ye thaa. Akän ke yïn Nhialic paan nhial. Ku yïn yï ŋɔ̈ɔ̈th yïn tɔ̈ wën ë wuɔɔk. Akäl en wɔk tɔ̈ thïn ë rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Ku bï wɔ la thïn. Lɛny tɔ̈ tueŋ, en ka bï rin lueel. En ke cɔŋ lɛny tɔ̈ tueŋ tɛ̈n, en ka bï rin lueel. Ku tënë bï jäl kɔ̈ɔ̈c. Man, ke we ŋoot we kï lɔ, ku wɔ ye kɔc baai tënë, we cuk loor kamaan. Wek kɔc ke Jalle, ku ruɛɛikuɔn. So kënë paanduɔn, we cuk bɛ loor, ba jal lɔ bä program de. Okay. Introduction. Yen ke kënë, yen abï gɔl baŋda, ku jäl bɛ̈n baŋ kamaan. So, yeah, very good. Yen, ani cɔl Nhial Gäi Aduɔɔt. Ani cɔl Ariɔm Deŋ Jɔk, Aguɔri Ben. Ani cɔl Rɛc Warɛ. An ke cɔl Deŋ Nhial. Ni Jɔk Akuaŋ. Ani cɔl Deŋ Alom, Deŋ Alom Alom. Ni Aguɔri Ben. Nhial Ayun Kɔri Nhial. Ŋuɔŋ Manyuɔn Jɔk. Jɔk Kuɔl Gäi Malek, Aguɔri Ben. Dol Makuëi Luɛth, mony Koc, walɔŋ kɔc Kaŋ Anäär. Dol Makuën Kaŋ Makuëi, mony Koc, walɔŋ kɔc Kaŋ Anäär Anyaŋ. Ket Mawun Deŋ, ë mony Koc Kaŋ. Nan Makuëi Luɛth, mony Koc acï kɛ̈ɛ̈c. Deŋ Gäräŋ Mayɔm, mony Juet. Mony Col Kuɔl Ayun Biaar, Juet Jap. Wal Wël Ayɔm. Mayɔm Lual. Mayɔm Kɔr Adeŋ. Mayɔm Biöör Aguet, Kɔgɔr, Aguet. Deŋ Kɔr Aguet, Kɔgɔr, Pan. Nyaŋ Aguet Biöör Aguet, Kɔgɔr, Pan Biöör. Biöör Aguet, Biöör Aguet, Kɔgɔr, Pan Biöör. Thɔn Aguet Biöör Aguet, Kɔgɔr, Pan Biöör. Okay, wɔ cï rɔt leec, introductions ë rɔt looi successfully. Ku mɛn, kë bï bɛ̈n, ë welcoming remarks. Ke next idea, ku welcoming remarks, yen ka ben Nhial Ayun Kuur, yen ka ben kï bï kɔc tënë, yen ka ben lueel. Walɛ, taŋ kamaan, ka bï raan dɛn bɛ bɛ̈i. So, Nhial Ayun, you are highly welcome. Nyan ya nhiaar aye raan de nhiaar ya ee. Yoti kor wei. Ya kɔɔr aye raan de kɔɔr ya ee. Yoti kor wei. Kor pen aya mac wok. Ŋɔŋ dït ë gumir wɔ wei bɛ̈n thɛɛr wɔ, ŋɔŋ dït ë gumir wɔ. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An cï wut aruɔɔc, wut juëët, dhoŋ bap ëbɛ̈n, aca mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An ber wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan Biöör, kënë ruɛ̈iken cï bɛ̈n kënë yen, aca ke bɛ mɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. An mäth wut Abɔdit man cï bɛ̈n ë thaar, ë col ënë wäär aköl, ku kɔc cï dhiac ke cï bɛ la dhuk ëköölë, we ca ke bɛ loor ya në rin ke Bɛ̈nydït. An ber pan nɛ̈t, wën wän mäth, kɔc ë kääŋ, ku ye wut Koc, aca ke bɛ loor në kɔc cï ke kɔc wakɔ̈th ke ka nɛ̈rken ka nyaŋ Majiëk kakë. We ca ke loor ë rin ke Bɛ̈nydït. Kë bï wɔ la thïn ë thaar, acï bï bɛ̈ɛ̈r, acï bï bɛ̈ɛ̈r abï ye cï. Në ke nïn wäär tueŋ cï lɔ ke kan ë bɛ̈n paan Manyuɔn ë Kuɔl, ku acïn ye bɛ̈n ë wën wän mäth ke ye bɛ̈n. Ku në ye kööl cïn ë lueel an, da jam wën wël ɛn cä, ku yïk wuɔ̈r cä. Wa lueel an, bï jɔ cak wɔ yïn ë thaar mɛn wän mäth, yen ke dhil bän jäl ŋɔ̈ɔ̈r ë kënë. Yen ë thɛɛkë, acä nyic, na cï balaŋdiɛ̈ cï dëër naŋ nyïïr en cïn bɛ̈n ë thaar, kɛn ë cï jam, ke röt thiëëk ke dhiak ë cï jam kɛn nyïïr, ku ka gam ayï ke lueel, we cuk we gam, we buk ke jäl nyuɔ̈th wuɔ̈ɔ̈da. Na cï lueel we buk nyuɔ̈th wuɔ̈ɔ̈da, gokï lueel ke yom läät, wɔ bï yök ɣɔn ke ke wuɔ̈rkuɔ, ku yïk wɔ lɛ̈nkuɔ. Paan ë thaar, kë bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ë ka, paan ë Manyuɔn ë Kuɔl Ayuɛn, ë naŋ General Biaar, Biaar Kuɔl Ayuɛn, në ye thaar kënë wäär riicken tɔ̈ kënë yen, ku wɔ lɛ̈nke ku wät amɛ̈thke, ku jiël apath thuɔ̈u mɛnhë. Kërë rou, anhiaar ke kɔc cï bɛ yök kënë wɔɔk në ye thaar ë cɔl paan Biöör, acä wël bä yök ɣɔn ë keek. An cï rɔt thiëëk arëët ɣɔn ë keek awën wän mäth cɔl Anyaŋɔ̈ŋ Ayuɛn tï. Wɔ ke piɛc thiik looi të ɣɔn ke nïnkë. Thɔn Nhial Ajiëm ë Kuur, piɛc wɔ thiik looi ë nïnkë. Pa we lɛɛc keek, na ca we bɛ bï yöt tënë ya, de wek aa riŋdiɛ̈n nhiaar ya cuëër aya. Man an, lec wut juëër, an, jam yïn wut Jalë, në yiëth ku yiic kedhie. An cï jäl adhuk wur wäär can kɔŋ lɔ Paleedë, yïn ë cä ya piŋ. Kër Paleedë ca la looi ke roor, ku an cï jäl adhuk ë woŋ nɔm. Ba bï jäl kɔ̈ɔ̈c dhïnda, an cï bɛ̈n dhïnda naŋ Jalë. Man an cï bɛ̈n yïn nɔm, na cï nyïïr abëi naŋ yïn, ke ka kaar kë ba jäl lueel yïn baba ku yïn wulëndiɛ̈. Pa we ca ke leec wedhie Professor wën wäär yic kun cath kënë yïn. Ku mïth kuɔi, kɔc ka kääŋ, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wo juëër tɔ̈ tënë, paan Biöör, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Apiɛth arëët, Nhial Ayuɛn, ca bɛ̈n baai tënë. We ca ke welcome, ɛn mony col Kuɔl Ayuɛn kënë. Wek ke luɔi welcome. Ku këdun ca lueel, raan bï bɛ̈ɛ̈r abï Mayɔm Kuɔr abɛ̈ɛ̈r. Yen we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we ca ke leec bɛ̈n cï we bɛ̈n. Wɛ̈tduɔ̈n cï Mayɔm Kuɔr apiŋ abï bɛ̈ɛ̈r, yen ka bï jal lueel të ben ë luɛɛl thïn, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Anɔŋ diɛn cï tääu ënhɛ tëtï, lɔ piɛn ka ya mac wɔŋ. Ku acɔl ya mac wɔŋ ya piɛŋ të cɔl Dɛɛr ɣɔn. Nɛ̈rkuɔ. So na cï la bɛ̈n Jalë ke piɛth arëët, ke piɛth arëët. We cak bɛ loor. Pan Ayuen Kuur, wɔ ke go nyic ɣɔn, ke kɔc juëc wek kënë ke dhiëth, run ë 59, ke le wɔ thukul wan Deŋ Tiɛɛl. Aɣɔn aye kuc, ë Mayɔm ye Abuɔdit ka ye juëët, ka ye Deŋ ye Abuɔdit ka ye juëët. Ë jäl anyiɛɛl, ë wën Kuɔr Adeŋ, ke Kuɔr ë ye juëët. Wën Ayuen Kuur ke ka ya Abuɔdit. Yen ke caŋ mɛɛn Akuak, Akuak mɛɛn. Wɔ ke ye kɔc tök. Wɔ ke ye kɔc tök. Wɔ cal min 59 ɣɔn agut cï ke köölë. Ë dik, ba lɔ Palek. Ku yïn lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a bɛ̈n paan cɔl Jalë, ke ye paanda. Ɣer kuɔkë, acakë tïŋ. Ɛn ë duɔ̈ɔ̈r nɔ̈ wäär në juëër. Ya ŋö yïn mïth ca lɔ të meeti? Wala, acie lɔ niɛ. Ayï ŋɛk këde lɔ lɔi. Ku le bɛ̈n nɔŋ ɛn, luel an cï nya ca yök tɛ̈ɛ̈n. Ba na ye thaada ɣɔn. Ya Kuaŋ amɛɛn, yï Ayuen Anyaŋ, Ayuen Kuur. Ka yï wun nya ye lueel, mɛnhdiɛ̈ tik, tik tï. Wun wä, ye lueel tik tï, ka kuany cök. Cän wuur acï lë bï nyuɔ̈th kërac. Akuɔc raan thiinë, yen ë tak këde ëtök, ka nɔŋ kë ca lueel wek paan Ayuen Kuur, ya tëk kënë, ye yen ka ye week, we cuk keek loor. Acïn kë dïït ba lueel. We cï bɛ̈n, ba läŋduɔ̈n ca yen wɔɔk. Ku anɔŋ kɔc dït ca ke wan baai tï. So na nɔŋ kë bï lɔ, ka cuk bï lɛ̈k week tënë. Wa kɔc kuec bɛ cuk bɛ thiëëc ye wek, yam këduɔ̈n we pɛ̈i. Ka nyic week ciëën tëtï. So yen ke kë lë ba lueel, wek kɔc kuak, we ca ke leec rin ke diäŋdït. Kë buk looi ke kërë rou. Kamaan, tɛ̈kdä akuc mony aguɔ̈p. Man kuc ke mony aguɔ̈p, mony a, lëu bï introduce officially, kan ke can bï ke tïŋ guɔ̈p. Ë ma him bï raan bï ɣoi kääc alë bak. Ënë jɔt, ca lɔ ba ɣet, ca lɔ ba ku jur ma juk anë duɔl. Anyaŋ ë ke tɔ̈ muth. Thun aciëërou, thɔn töŋ baai atɔ̈ thun aciëërou. Man thiɔ̈k, Anyaŋ Majiök ke cä ke tïŋ, akuc wäär akööl acï ku tïŋ, ayuku lueel, luelku kɔ̈kë, ala dhuk dɔrɔny. Na cï ke la bɛ̈n dɔrɔny, ke yen ke kë cuk tïŋ, kë bï rɔt jäl looi, ë raan töŋ de nɛ̈ɛ̈r, yen ka bï we leec, bï naŋ raan töŋ nɛ̈ɛ̈r leec kɔc tɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r cä ke lueel athiek ke jɔ cuk piŋ. Majöŋdiɛ̈ acï ber ruɔ̈ɔ̈p anyar mɛndɛɛr ayɔl. Awulan kuany macar aber ke wa elwe. Aŋäthdiɛ̈ acï ber ruɔ̈ɔ̈p anyar mɛndɛɛr ayɔl. Awulan kuany macar aber ke wa elwe. Wura liu Juba macar lan kuany cï muk ke tuny lan agura gawa. Wura liu Juba. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. We wut Juet, wut Abuɔdit, kɔc Ŋɔ̈ɔ̈r, luel ake kɔn Ŋɔ̈ɔ̈r, so akɔc kɔn bɛ̈n tueŋ. So, we kɔc Ŋɔ̈ɔ̈r, jäl bɛ la bɛ̈n wut kɔc ku kɔc kɔ̈k, ë ruai kën wɔɔk. Kë ciɛth wɔ thïn, ee ke cɔl ruai, ku ruai acie wɔ ke gɔl en, ke cɔl thiik, ke Nhialic ke luel ë kɔc röt aa thiaak. Can thïŋ thiɛɛk ë ya dem röt kënë Eve, ë cɔl Kawa, ayuk jäl kuen, Lakin tëden run Nhialic ë thïn, go bɛ lɛ̈k mɛnh raan yak röt jäl athiak. Acan ba piny ba dhiëëth nɔm. So kënë ka kuany kuic. Na ber ba kuany yic ke kuat ka ye ba lop. Pa, paan Ayuen Kur kenë paan kɔc Kuɔl Ayuen, kek acï mïth ke röt lɔc thïn. Ku cï ber kɔ̈ɔ̈c ya, goku lueel ke wɔ ë nɛ̈ɛ̈r, luelku ka buk la luiit kë loi rɔt ë. Na ye buk ku wäär, ke cuk kɔn piŋ taban paan ë wën thɛɛr ya, ë paan nyanda, paan Anan Aluŋ Käŋ. Ku na ye paan Anai, ka yuk lueel Anyaŋ, athiak nyan ë mɛlɛn ya. So nɔŋ dïndɛn yï tääu, nɔŋ akuën en ayɔ̈ɔ̈k tääu da. Jɔr ku yöön ayɔ̈ɔ̈k ë cɔk guɔ biɔp rɛm de yic. Na raan cï thiëëc ë nɔm ɣer akɔc ku pakenda ku kapa, tënë tiŋ Majöŋ dië guɔ yök. Thiaŋ nyan na malɛn, bï ruai rɔt rïïr kamda yic. Raan ë Majöŋ dië wëë ba yɔ̈ɔ̈k nɔm. So, kë yuk lueel ke wɔ ye kuɔi, ke wɔ ye nɛ̈ɛ̈r. Ayuk lueel wɔ cïn dak piɔ̈u, në kaam yic tënë kɔc thiak röt wën nyanda. Acuk gam, acuk yɛn nyanduɔ̈n ke wut Juet. Ku ayuk bɛ lueel wɔ ye nɛ̈ɛ̈r, yen kë wɔ nyanduɔ̈n, ku bï yɛn wën nyanda, ku ka bï la ceŋ, ë ceŋ piɛth wën ca lueel yïn Professor, man adë wek ke go nyïïth thɛɛr. Ë ceŋ acie puɔl aya ke mäth amɛr, so aye jäl thiëëk ë cie mɛr yen ke kɔrku. Pa we wut Aŋɔ̈rdït, an ke nɛ̈ɛ̈r Anyaŋ kë jam. Wɛlkë wɔ yïth, nyan nyanduɔ̈n, an cï bɛ̈n ëkööl aa lueel ayen, ajɔtku, alëk guɔ Abuɔtdït, ku wɔ wɔ nɛ̈ɛ̈r wɔ ka cɛt. Na deŋ kë lɔ piŋ miäk, lueel a nyan wäär akuc, nyan nyanda, ayï kuɔi la ceŋ lä, ke yïn dɔc la kɛn, a lueel wën nyan kuc anɔŋ kë ca piŋ, acï lueel ke luɛl kɔn kɔ̈ɔ̈c, aba jäl apiŋ. Pa yen kënë yen kek ba lueel, ku wec cak lec. Akura yan nyan raan de la rai nɔm awundia. Awɛl nɔm panda, duɔr konyda cïn jur thöŋ ke ye jur jam wɛɛr pan ariŋdi. Wa cie mac tɔŋ pe, ka mac tɔŋ thɛɛr aya dïŋda. Yak tiŋda ke duɔk kɛn nɔm kɔc arum ke. Jur rum diaar cɔl ariŋ tɛŋ. Ya nya thiëk paan ariŋ ma jɔŋ duar ɛn thiëk paan amariak. Ma kuën jɔwa, ma wut jɔk thöl bɛn bɛn ma jɔk. Thank you so much. Në mɛn, can buk jäl gam kamaan, ka naŋ kɔc kɔ̈k ba lɛ jam kerou. Col en. Bɛ̈ny Jɔŋ Akuak, man ë deputy Ayɔm kën. Agol we ba ke juɔm jenen. Wai jam ba we na, ku ma jɔk a we. Ina bɛ̈ny we ba ke juɔm gudan. Wai jam ba we na, ku ma jɔk a we. Awe ba le tia, awe ya mi jɔk ma chen tia, na ra tia na lum, jam ke to. Ënë wɔ cɔ wai bä mili, wɔ cam yic manda. Aya cie wɛ, ë lueel, cï ma riɛn de ŋar ku bä näk thöc, bur këde na thɔ̈ ma jɔk. Ee yen, në wut Abuɔtdït, wën ë ruɛiku, jël a wut Juet, kënë ruɛike, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke jël. Ɛn ke Jɔŋ Akuaŋ ë Jɔk, ɛn ë deputy chair ë Jalle Youth Development Association tënë Juba. Ɛn ka lɔ Ayɔm Deŋ cök, ku Ayɔm Deŋ aliu manë. Ëdï cä lɛɛc gaam ë nyinda yic. So, ke man kɛn ka bä lɛɛc gaam, acïn këdït buk lueel, acan mïthkuɔ aa röt nhiaar, ku acuk ke gam, bïk lɔ tueŋ. So, wɔ ye bɛ̈n ke wɔ ye cɛt, ke wɔ ye bäny, acan buk bï tïŋ, yeŋö loi rɔt. Ku en ka yï wɔ bɛ̈n kɔc dït kuɔ nïïm, buku ke bï, buku röt bï nyuɔ̈th kek ya de ku buk lueel wɔɔk. Yen ke ke kɔɔr ku, ku wɔ ye shabab, can bï mïthkuɔ bïk lɔ tueŋ lɛ. Nɔŋ wɛ̈t ë ca lueel wäär, nyïïrkuɔ aa röt cä wäär, lueel cɔl sukar Jalle. Wa lueel wäär we wɛ̈tke, sukar duɔ̈c yï kɔn thiip, ku ba jäl bï gäm raan dɛ. Ë ca lueel wäär tënë, so can Anyaŋ Majök aca bï leec. Can ë cï gɔl bï thukar de bï thiip, bï jäl lɔ bï, ku duɔ̈c yï kɔn nyic man mïr. So kënë ka ya lueel ke we ye shabab Jalle, kɔn ku këda thiip da ku bï jäl bɛ lɔ bï. Ku bï ku lɔ, wën kɔc kuɔ. Ku kɔc dït kuɔ, kɔc dït kuɔ bï lɔ, kënë bïk lɔ, bïk cath kënë wɔɔk. Lɔ bï acï rac, can yen ka yen kɔn röt nyïk, yen ka yen dhith yɛde. So, acïn të dït bä la thïn. A wek kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n, ke we ye kɔc ke Jalle, wek aa cak leec. Na cak lueel aka ye juëër, ke wek ka ye kɔc ke Jalle. So, we cak leec, ku an cï piɔ̈u la yum arëët acan cak gam bï mïthkuɔ bïk ya mat ëtök ëlë. Ku shukran lekum. Thank you so much. Aya dhil yök në baŋë, wɔ cï thök, anɔŋ wɛ̈tda alɛɛc ke döm tɔŋ wek. Baŋ na. Jal gɔl wen ë rac. Ojir ban abel wal. Aye ban wal. Tɔŋ ban elimeri. Aye ban wal. Tɔŋ ban abel wal. Aye ban wal. Tɔŋ ban elimeri. Aye ban wal. Ito kɔm ŋuɔ̈t. Ala mathier. Kɔm ŋuɔ̈t acïn thöŋ ke ye, jam ŋuɔ̈t ë thöŋ ke raan akuëc. Aliny pïïr. Ee yen we wut Jalle, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë tuŋkun thook wedhie. We Jalle wedhie, we ya wut Abɔ̈dït ë tuŋ ke thook, ku Juëët ë tuŋ ke thook. We ca keek muɔ̈ɔ̈th, we ca keek leec. Ɛn ë raan jamë ke ya yïnäär, ɛn ë cɔl Ajäŋ, Ajäŋ Aguën Biɛr Aguer, Guëm Aŋäär kɔ̈u. Aban Aguɛ̈ɛ̈th acäk piŋ wën, ajuëc ka Aguɛ̈ɛ̈th ke Biɛr Aguer, lakin baba dï cɔl Aguëm Aŋäär kɔ̈u, ku rinkiɛ̈ acɔl Ajäŋ. Kë loikun ë köölë, ee kë piɛth, ee kë thiekic, kë cäk looi we Jalle, aya lueel ke kë thiekic ke ya Ajäŋ, ku ya Näär, ku ya Tuï në Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Paan cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ade wuɔ̈r juëc. Ke ɣɛn an, muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiɛlöc, Apiɛlöc paan Ajäŋ, Ajäŋ gɔ̈ɔ̈r bei ke ye nɔŋ rin ke cï ke yen ɛn. Paan de Biöör, ee Biöör töŋ këër, Biöör Ajäŋ. Wok paan cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo ka ye paan Biöör. Paan cï we thiëëk thïn, yïn wut Juëët, ee paan de Biöör, ku Biöör agäkic, ee Biöör Anyaar, yen ka cï we thiëëk thïn. Biöör Anyaar, wunde ee paande cɔl paande Aguën Biöör, në ke paande. Aya lueel ë kɔc yic në ëköölë, ke wok, wo ye paande Deŋ de Aguer. Paande Deŋ de Aguer, yen ke kuan cɔl Apiɛlöc, ee yen ka cï, ŋa cï wun Juëët, ŋa cï Adääu lööm Adan Ajäŋ në Biöör Aguer. Adääu yen ka cï bɛ dhiëth nyandɛn cɔl Akuc. Yen ka cäk kɛ̈ny në ëköölë ke yen thiakkë. Aya lueel ku luɛɛl, ɛn acï piɔ̈u miɛt tɔŋ paan de Yakuc. Ɛn acï piɔ̈u miɛt. Kë cï Akuc looi, aya lueel acï ɛn jɔ mit piɔ̈u, ke ye wut Apiɛlöc paan Deŋ de Aguer. Acï rin guɔ acï ke bɛ thiëëk yic paan cɔl Juëët. Yan, ke cɔl thiëŋ de kɛɛny, acän bï lueel nyanduk athiak, yï raan, ee kɔŋ aa ke piɛth ë yïc yic, ku ye ke piɛth në piɔ̈u yic. Ka lueel rin ke thiëëk cï Akuc ke bɛ̈ɛ̈i paan kueer ë Deŋ Aguer ke ye köölë, acï ɛn jɔ mit piɔ̈u, ke ya Apiɛlöc, ku ya Biöör Anyaar, ku ya Guën Biöör, paan cɔl Tuï. Aya lueel yic thiëëk kënë, ee Nhialic yen ka bï yen. Ku kek tɔ̈ wun thɛɛr, paanden ë ya Adääu, ë thiëŋ cït kënë, yen ka thiɛɛk man Adääu. Thiëŋ cït kënë, yen ka thiɛɛk Adääu. Thiëŋ cït kënë, yen ka thiɛɛk Akuc ëmɛn. Aya lueel ku luɛɛl, athiɛɛi kënë abï Nhialic acï yiën wook, ke wo ye paan de Biöör Anyaar, ku yeku paan de Aguën Biöör. Wo cï Nhialic ke thiëëc acän bï aa ke piɛth, yen ë bɛ̈l akököl yic. Ë Mathiɔ̈k aya lueel ku luɛɛl ke wo ye wut Jalle, we bï lɔl ë ruändun yic, ku man abï wok wo ye nɛ̈ɛ̈rë, wo ke bɔ̈ acän buk bɛ daai naan raan cɔl Näär, Acïn këdɛn ë lueel, ë daai në të jɔ wuɔ̈r, të jɔ ke jam. Wut Juet, ku wut Abɔdit, të bï ke jam de luɔi thïn, wo bï jɔ daai ke wei nɛ̈ɛ̈r. Ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, aya lueel ku luɛɛl, ka cïn kë luelku. Wo bɛ piŋ, wo bï daai, wo mit piɔ̈ɔ̈th ë kë cï Nhialic luɔ̈i wook. Aya lueel, ɛn acïn ë dït bä lɔ thïn. Nɛ̈ɛ̈r akï ka tɔ̈u tënë, acäkë piŋ wën kueen keek. Ku wook wo cï bɛ̈n, ke wo cï paan de Biöör Aguën nyin, wek ku paan de Aguën ë Biöör, wo cï bɛ̈n tënë. Ku paan de Biöör baŋ dït akën bɛ̈n kenë wook. Na nu yen, akën kɔŋ a thiëëc, ka ca bɛ piŋ ëmën, man arëk ke ye röt thii, ke ka bï röt bɛ nyuɔ̈th wär kenë nya, ku jɔl a wälë ɛn kenë nya. Ku da ye kööl miäk le na thiëëk, të cïn a thiëëk, ke paan ë Biöör Ajäŋ, abäk tïŋ abï nyuc tën, ku ka bï wek leec. So ɛn aya lueel, na ca bɛ̈ɛ̈r arëët, malec, yïn raan muk ajuɛɛr, aya lueel ɛn acï piɔ̈u miɛt, wek ca kek leec, Nhialic kenë week, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi nɔn ë pïïr. Yïn Maulana Nyaŋ Wakɔl, yïn ca leec ajuɛɛr ca looi. Wut Abɔdit kënë kamaan ke kedhie, wut Kaŋ kënë kamaan kën cï bɛ̈n, ku Juet kënë kɔc ŋɔ̈t ku kamaan kuɔ kedhie, we ca ke muɔ̈th në rin ku Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Wɔ cï dhaman këda ku dï cï ŋɛk thiinde aa tääu ke kɔc ke yiic. Ke ka ya ŋiɛn naŋ Maulana, ke cïn guɔ looi ëlä. Ayï din piɛth cï a tääu tëtï ke raan ë looi, ayï raan kɔn bï beric, acan go din, ke go cïn looi ëlä. Ku yïn ke gäu, yïn Anyaŋ, ku yïn ke cïn guɔ looi ëlä. Okay, abuk pol ya, dhaman dä tɔ̈. Athiɛɛi nɔn ë pïïr. Kë tueŋ yen ë ba lueel, bɛ̈n cïn we bɛ̈n tënë, akɔn aa lɛc dït në wut Juet, aa lɛc dït arëët, ke we Abɔdit ka bɛ̈n. Go ciɛɛr lueel, yï ŋu Deŋ Agurgur ya, Deŋ Agurgur ya, Deŋ Akuc Juba Abui. Juba Abui, we jal bɛ̈n Juba Abui. Ë man cïn we jal bɛ̈n Juba Abui, we cuk welcome, piɔ̈u bɛ̈n. Aluɛɛl en mɛɛkë, awël dhöl kɔn we gam, ke we kïn bɛ̈n ŋiɛc cïn a. Ë adurɔ̈ŋ nɔ. Athiɛɛi nɔn ë pïïr. Pa yen, anɔŋ piɔ̈u këdiɛ̈. Luɛl ke Pathuyith ke jäl bɛ̈n. Ye ŋu cïk ya, cï Pathuyith jäl bɛ̈n. Jäl lueel wäär, ke ya kɔɔr, dhiëk ku kɔɔr ba wut keek bï guɔ yuiir ke yïn lɔ ku lueel wɛ̈ɛ̈r ë wunë, ku go kaar lɔ yïn. Yuiir acï bï gääu. Guɔ kaar, la Abɔdit la thiik Abɔdit dït ë thiöök. Luɛl, cän ba kuany cök ku bï kɔc bɛ̈n ëtï. Ë cän, yen ke kï kaar kënë. Aca gääu, awo jɔl bɛ̈n ë kuurë, ka ye lueel, late comer is better than never. De ye. Ke yï kɔc kuɔ looi wäär, adat kuɔ, traditions kuɔ, yok looi ke wɔ yï Jiëŋ. Aake cie lueel ke wäär, ë lueel, anya en, aye nɛ̈ɛ̈m moc. Akaŋ ke rou. Ë mäl, ku cieŋ. Dhïn lɔ thuuny yic bï en. Ajiël bɛ̈n. Ku jël wën, Majöŋ Ayun Kuur jiël bɛ̈n. Wën a lëu dhïc. Jiël bɛ̈n ba yï tënë. Ku bï wäär Anyaŋ, ku bɔ̈ ku reec Akuc, ke ben nɔm maar Akuc, na wɔ. Ye ka cïn nɔm ben maar. Ë? Kek aa kɔc kɔɔr akë. Kek aa kɔc kɔɔr akë. So yïn Maulana Nyɔk Makol. Acï Nhialic yï bɛ̈i ëköölë, ee yï bɛ̈i käŋ ke rou. Yïn cï ciɛɛŋ aca bɛ̈i, cïn wɔ yï loor. Ciɛɛŋ paan Ayuën Kuur ëbɛ̈n, ku wut ëbɛ̈n ku Abɔ̈dït, cïn we cuk loor. Kë rou kën cä lueel tën anyicku. Ku cï bɛ̈n wën kë bï la thuny yic. Akɔŋ ŋɔ̈r në jam lueel, wɔ bï bɛ̈n daai, we cï bï daai abac. We cak lec në rin ku wɔ. Këda. Ee ba rɔt nyuɔ̈th wek ba ɣa ŋiɛn ɣɛn Buɔl Wël Ayɔm ku jam, ë? Ku ɣɛn bï nyuc, ɣɛn cïn akuɔl. Ɣɛn jam arɛ̈ɛ̈r. We cak muɔ̈ɔ̈th wut Abɔ̈dït. Ku yïn Juɔ̈t Koc yïn ca muɔ̈ɔ̈th cï bɛ̈n wën, kaman. Ku jɔl a nɛ̈rkɛn ku acuk muɔ̈ɔ̈th kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Acïn këdït ba lueel, ke kë ba nyuɔ̈th wek, ke we cam ama Abɔ̈dït cï bɛ̈n. Wɔ wän ë Mayɔm manë, wɔ bɔ̈ kë cï thaa 10:30, ke bï wɔ baai tën. Min thaa 10:30 ku ye thaa de manë, yen ka rëër wɔ. Ku kë ye wɔ rëër, ee kë cuk ŋaŋ yic. Kë cuk ŋaŋ yic, lanë kënë acuk dac ŋaŋ yic, kë gäu Abɔ̈dït la, naŋ kë yuiir. Aman ben raan tök bɛ̈n, bï wën ë Majöŋ Ayuën bɛ̈n, kɔ̈k kɔ̈k ke dhïc ke bɛ tëm atɔ̈ cï ɣau bɛ̈n. Awek cï ŋaŋ wek bɛ Abɔ̈dït. Ë wɔ dhal wäär ye wɔ liith nïn ba la Paleŋ. Mayɔm taban wäär ye kɔc la Paleŋ. Ë ca mɛnh ë jiɛc yen ke kɔc tuɔɔc Paleŋ. Ë pa nɛ̈ɛ̈dɛn, ku ke thuɔɔu pa thuɔɔude. Aka yuku täämu. Lekin wut Abɔ̈dït acïn tuɔɔm ayuku yen en. Ee kënë goku piŋ ke bɛ luth bɔ̈, ya nyaŋ ë Majök abɔ̈. Ku raan lëk en raan dït duɔ̈n, en ke lëk a, lueel ke nɔŋ mïth cïn cath lei tɛ̈n. Guɔ lɔ cïn ke bï piŋ ke cï liu ke bap. Pa wek mïth ka Abɔ̈dït, wek dhiɛl kööl cï bɛ̈n tënë, ku Abɔ̈dït cï döŋ wek, we cuk ke lieu bap. Bäkë, bäkë we dhiɛl, we kɔɔr kek aduöör, we cak lec rin dït Bɛ̈nydït. Abɔ̈dït kenë ruɛ̈ike ku ruɛ̈ike tɛ̈n, can bï ku bɛ̈n ë kënë yic. Ku të bï wɔ ciɛɛth thïn tënë, abï gɔl ë lɔ̈ŋ, ku lɔ̈ŋ abï bɛ̈n ë baŋduɔ̈n. Ku bɔ̈ raan loi ajuɛɛr, raan bï kë cɔk kënë, baŋduɔ̈n ku baŋda. Kë cuku juiir, ku acuku lim wan ë taŋ MC duɔ̈n, abï MC duɔ̈n abï jäl lɛ̈k week, lakin ayuku lueel, luelku dhaman akoor. Ku dhaman ku cï raan, kɔc ke rou, kɔc ke diäk, kɔc ke ŋuan cï jam, ken ke këda kënë. Araan jam ëtënë, ɛn ë cɔl Anyaŋ Makɔl Akuëi, ɛn ë mɔny Abɔ̈dït, wan raan Jalë, ɛn ke bɛ̈ny ke luaar jäl, gɛm bääny, gɛm Ayɔm, Deŋ Ayɔm, wan ke jäl bɛ MC of today. Then, yïn MC, yïn ca cɔɔl, ba bɛ̈n with the program. Ee, yen ke lɔ̈ŋ, abï lɔ̈ŋ, abï raan abï cɔɔl. Raan bï bɛ̈n yen bï kë mɛt wo nïïm. Lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ. Bï lieu thok në lɔ̈ŋ, bu cɔɔl, bu jal a tueŋ program. So, Adhil Biöör. Adhil Biöör da, tɔ̈ raan ë buɔi ye lɔ̈ŋ. Amen. Wek ca ke mɔ̈ɔ̈th ë Yecu Kërtho. Amen. Kë ba ke looi ke we cïn cï tënë, we aa diäär thii ëbɛ̈n. Kë ba looi acïn de dɔ̈ɔ̈r, ka ba kan looi bï ŋɛk ŋɛk mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Okay, na ca röt mɔ̈ɔ̈th, ke rin cä ca ke piŋ ënɛn ë cɔl Adhil Biöör. An tiŋ Aruc, an tiŋ raan cɔl Nhial Mony Jɔŋ Nhial Acuil Aruɔɔc. Në kɔc kääc an tënë ke löŋ ka ba bï gam. An ë mur anhial ku ɛn atuany, dhɔkit ku thukar. Ke ka ɣa luɔi arëët, but kënë ë këdiɛ̈. Yen ka mɔ̈ɔ̈r anhial ba bï kɔ̈ɔ̈c yen nɔm rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛc ku nhom abï piɛth en ka bï ku yïn ë thaa wä wën athiɛɛi wun Bɛ̈nydït a Yecu Kërtho. Ŋɔ̈ɔ̈r cïn wa ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït, agut cïn thaa ë dïïr wadhia, ku kɔ̈k ku nɔm ë riɛt. Yen ë thaa yïn Yecu Kërtho wël nyin wɔɔk, wël nyin tën Yecu Kërtho, wun wɔɔk ke cïn ë ciɛɛl ca wala jɔɔk. Wɔ tɔŋ bam du thok yïn Yakoba rɛɛm. An cöt kɛn makarapon du. Ku mïth awut wa cöt piny ke makarapon du. Ku bï läŋ na cï thïn nɔm nhial, ku bï cöt ë ciɛɛl. Na ku nɔm Yecu Kërtho, ke yïn yen wa ɣɛɛr, ku tɔ̈ thïn Nhialic aya. Ee ɣɛɛr ka kɔɔrku, ba ŋɔ̈ɔ̈r në cieŋ piɛth, ku ba ŋɔ̈ɔ̈r në cïn piɛth, në cam ku cuëc ku cäm ku tueŋ. Käŋ kedhie aa tɔ̈ në yï cin Nhialic. Nyan thiin yïn Yakoba rɛɛm, ŋäär apiɛth Yecu Kërtho, kënë kuat cï ye lɔc. Ku ŋäär kɔc ke dhiëth en apiɛth Yecu Kërtho. Thiäŋ wɔɔk Bɛ̈nydït, buk them ëbɛ̈n buk tiaam në piny nɔm, ba käkuɔ ya ŋɔ̈ɔ̈r cin cuëcdu. Ka ka kën ke yïn Yakoba rɛɛm në thaai, ku acïn raan dä yuku cɔl käkuɔ ë yïn. Wël nyin ke yï ka kedhie, ba ke ŋɔ̈ɔ̈r, ba kuat ŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Kuat ëbɛ̈n aca cɔl yïn Yakoba rɛɛm, ku päl wa kärɛc kɔ̈k, ku ŋäär wɔɔk. Lon bï wai looi tënë ajuɛɛr buk looi, buk looi riɛɛrdu, ku ba meeric ba taar yadu rin ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. We ca ke bɛ leec në lɔ̈ŋ piɛth cï looi, ku në lɔ̈ŋ aya yök, ë kë la yum ë tɔ̈ wɔɔk. Ku man yen kë la yum, kë bï wɔ la thïn tënë, aya juɛɛr në kë bï wɔɔk tënë, yen ka bï lööm raan cɔl Nhial Ayuen Kuur man ye wälanda, abï lɛ̈k kamaan, ku jäl lɔ other programs. So, uncle. Yo jɛr ke wä ku Nhial wä biŋ ë Bor. Jɛr ke wä ku Nhial wä biŋ ë Juba. Jɛr ke wä ku Nhial wä biŋ ë Bor. Jɛr ke wä ku Abɔ̈dït ë jur bɛ̈n. Acïn ŋɔ̈ŋ ku miit. Acïn ŋɔ̈ŋ ku miit. Dïn ŋɔ̈ŋ wa. Acïn ke bɛ̈ny ma panda. Ŋɔ̈ŋ wa, acïn ke bɛ̈ny ma panda. Cï raan ë yom ë tuŋ cɔɔr ya, awɔ kɔ̈k ke ŋɔ̈ŋ ku miit. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë tueŋ ba kɔŋ lueel, aya apology na we. Wɔ cï gääu në mɛi mei piny, na kɔ̈k Gudele, ana kɔ̈k Munikï, ana kɔ̈k la Logo. Ku jɔl a kɔc tɔ̈ kënë we tënë. Wɔ ca bɔ̈, wɔ cï gääu. Ku në cök röt në biäk de röör aya, kë jam röör ë pial. Ya kɔc ke diäk ku luel ka ke thök, acïn kë luelku. Kënë alɛc ɛn, kɔc ŋuɛ̈n kuɔ ye wär kuɔ nhial. Ku kënë ka an apology kɔn gam ku ba jäl lɔ jamdiɛ̈ yic. Raan kër yïn cä piŋ cï man ë cï Nyaŋ Makɔl ke lueel, an, cɔl Nhial, Nhial Ayuen Koor, ke ka rin cï akä. Ba lɔ jamic, ke yïn wut Aruɔɔc, wut Juëët, Mathɔndït, Dhoŋ Baap, ku jɔl a ruɛ̈ikë, le bɛ̈n ë nɛ̈rkuɔ, wut Aŋɔ̈dït, paan Biöör, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, der wut Abɔ̈dït, kënë ruɛ̈ikë, abɛ̈r ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, yen ke cɔk panɛ̈ɛ̈t aman, yen panɛ̈ɛ̈t ë wën ë wänmääth, Kony Ariik, ë cɔl kɔ̈k ë Kääŋ, Kääŋ ë Käŋ Ariik. Ee wut Koc, kënë wän mäthken cal kënë yen, naŋ Dɛ̈ɛ̈r, naŋ Atïr, naŋ Adumɔ̈r, yïn ca loor në rin ke Bɛ̈nydït, yïn ë wut Koc. Ba lɔ jamic, ke nïn tueŋ cï lɔ wäär yïn mama, ku yïn tiŋ wänmääth cï bɛ̈n, ku yïn mɔlëndiɛ̈, ku yïn waidiɛ̈, aya nyic wedhie tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n wedhie. Kë cï man nɔm dhieŋ ayï ruääi tɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Nïn tueŋ cï lɔ, ke mïth aake ye bɛ̈n. Ku na cï mïth röt piŋ ku cï wɔ bï tuɔ̈m nïïm ë thaar, ke wɔ jäl cath në löŋic. Man thiɔ̈kë, ke mïth aa röt piŋ. Na cï mïth röt piŋ, ke ka wɔ cɔl wɔ kɔŋ wën tɔ̈ tueŋkë, ke lɔ wɔ cï röt piŋ, ke wɔ ye dup bɛ̈ɛ̈r ke balaŋda, yen ke mɛ̈rkuɔ ka ke wärkuɔ. Wɔ cï bɛ̈n na wärkuɔ, ku wälɛɛmkuɔ, ku wänamɛ̈thkuɔ, ayï luel awec cuk ke gam. Wɔ luel aman ciɛk ke gam, ke ye röör, ku kë diäär gam, ke ka bï nya luaŋ wek kɔ̈u ke paan cie lëu. Man gämduön, yen ka bï jäl akë thiek kë cï ken we tääu akër, ke ya kër akër yen ke ya rum riɛl. Ba rɛɛc, ke we bï rɛɛc da. Na ba gam, ke ka cu jäl nyiëë, jäl ruu akër yen ka jäl akër kënë. Ku arum wäär aɣɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Man an cï bɛ̈n yï nɔmda, ke yïn ë Juëët. Na cak Abɔ̈dït na ɣän ke cïn ke kɔn a tëëk, ruɛ̈i kɔ̈k paan Ayuen Kuur wäär cï lɔ, ke jäl adhul liny de thar ëkööl ë jalë. Arït waidiɛ̈. Yïn nyai liny. Ayï raan lɛc gam ya ke raan ë ruɔ̈n. Aluel honorable, ŋɛk në cï luel ye nyɛc ke mɛɛk ke raan kɔn we gamda. Go luel ke yïn aduel ɣɔ̈k nɔ̈k. Go jäl cïn man arëët. Yen yïn ca leec waidiɛ̈. Ee yïn ke kääc akɔ̈u tɛ̈ɛ̈n aya. Raac ë näk yïn ka be lueel. Ba cieŋ apiɛth yïn ka be lueel, agut nyande cïn nyande. Kën tɔ̈ ke ye man nyamande. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n aya. Aman an jam ëlë, na ca gääu, kan cï kɔc tɛ̈ɛ̈n yïn ke Bɛ̈nydït. Ba rëër rɛɛc cï wut Jalë kada, yïn wut Jalë. Ee këpiɛth arëët, we cak muɔ̈ɔ̈th kaman, we cuk ke loor, ke Bɛ̈nydït. Araan kääc we nïïm ë thaŋ. An ë cɔl Aŋeth Nhial Majök Kuany. An ya Juɔ̈ŋ Adiam. An ë thiaak Juëët Jak Aruɔc. An raan ë cɔl Lual Aŋuɔ̈n Lual Kuany. Ke kër paan Biɛɛr. So, na lok në program dai, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, we cuk ke loor. Raan yen bï bɛ̈n man ë raan bï wɔ bɛ lɛ̈k. Ë raan bï wɔ bɛ lɛ̈k të dhiëëth wɔ thïn. So, raan ë ka ba cɔɔl, ke wɔ cï bï gääu, yï raan bï bɛ̈n, Minute 3. Because aköl dak ë cuɔl, ku abuk ke tɛm kɔ̈th. So yïn ba cɔɔl, yïn raan Adun Ajor, bïk bɛ̈n. Anɔŋ kë ca piŋ wäär, ayam piny cök alɔu. Anɔŋ kë ca piɛɛi yök, ayam piny cök maarël cök. Wën ke ayï na wäär can yuɔɔl, lony ke wa ma bor can. Bïr pa bär rɔɔd ben ke lony awɔl wäär. Jɔŋdït ca nɔ̈k cï mac cïn, cie lë na rabac. Jɔŋdït lɔ jël. We cuk ke bɛ leec, we wut Abɔdit. Ku we cuk ke muɔ̈th. We juɔ̈r juëët, we cuk ke muɔ̈th. Kɔc aa tök ɣän wääc yiic kedhie, acï kɔc yöök ëkööl cït kënë ke kööl miɛt piɔ̈u. Apiɛth buk röt bɛ muɔ̈th, ku buk röt bɛ ŋïn aɣet cï raan dä. Kɛ̈n kɔn bɛ ŋïn, aca jäl bï ŋïn ëkööl. Yen we cuk ke leec we dïndït. Kë bä lɔ thïn tënë, ee koor jamdiɛ̈ koor we ca ŋïn. Mën ë bɛ̈ɛ̈i ɛn ë paan an kïn kan jam. Ku man thiɔ̈k an cï jäl jam. Cän yen aa yïn, yïn cïn mɛnhdu jäl dhiëth, ku jɔt rɔt jɔt yïn tik, yïn jäl jam kë dhiëth. Ɛn an jäl jam kë dhiëth ë kööl. Wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn paan Agök Madiŋ tënë ɛn ayök Agök cïn nyïïr. Wɔ bɛ̈n ku nyuɔ̈ɔ̈c piny ë thäpic rɛ̈ɛ̈r. Tiët agut cï köölë. Ë man thiɔ̈k anyïïr ke ka jäl anyïïr ke Agök Madiŋ. Akɔɔr bï wɔ ke jäl jam thïn. Na tök wun ye ke wek yïn wɔ jömic, wec wɔ jömic. Ku wɔ ke du cuk luel wɔ nyïïr ka Agök Madiŋ. Pan ë dau kan nyuc tënë cïn nyan cï thiaak panda. Ku kɔn ku nyuɔɔth, ke ka kɔk ya Agök Madiŋ aka. Ku cïn den man ë lɔ. Paan Kuɔl Ayuën aya. We cï bɛ̈n we mor guɔ̈ɔ̈r rëët, ka na bä looi kë cuɔk ke luɔi. Kɔc Kuɔl Ayuën aliu tënë kedhie, kɔc kɔ̈k aliu. Ku mor guɔ̈ɔ̈rduɔ̈n wek abï yen jäl aa juiir ku acie wuɔɔk. Ë man thiɔ̈k kurthi ken aa lääu yiic. Kɔc cï bɛ̈n aba ke nyuɔ̈th week. Kɔc kerou bä ke nyiic, kɔc paan Kuɔl aliu. Nɛ̈ɛ̈r ke paan Kuɔl aliu. We mor guɔ̈ɔ̈rduɔ̈n ke pin ke kïn bɛ̈n man. Yen en ke wɛ̈t ye kënë. Ɛn kɔc cï bɛ̈n aba ke nyuɔ̈th week. Ama rin cï jäl luel ciëën. Tiŋ mony col Kuɔl Ayuën, abï rɔt jɔt atɔ̈ tënë. Diäär ke biɛt Kuɔl Ayuën, ke biɛt dït. Diäär ke biɛt dït, ke biɛt Kuɔl Ayuën. Tiŋ biɛt Kuɔl Ayuën, tiŋ Ayuën Kuɔl Ayuën. Paan Kuɔl Ayuën. Yen ke paan Kuɔl Ayuën tɔ̈ kënë. Paan Kuɔl Ayuën liu. Kɛ̈n bɛ nyuɔ̈th week. Ka wek acie tɛm wek acie wɔ. Cän jɔk, ee kan lɛ̈k ba la ku kɔn. Ke yen ruk ë raan de liu bɛ̈n. Kuɔc kïn kɔc liu akïn bɛ̈n. Kën abä bɛ pïïr wek. Bɛ̈n, an tiŋ Madiŋ Kuɔl Ayuën. Paan riɛldu, paan riɛl kuc dɛr ëbɛ̈n, abï rɔt jäl jɔt, abï rɔt jäl lueel. Kë bä lueel kë. Ɛn an cï guɔ̈p muɔɔr. Ke cïn jäl bɛ̈n ë kun ë kun dït abï Madiŋ Kuɔl, Madiŋ Kuɔl, Madiŋ Ajök. Wek Kuɔl ë la paani, Madiŋ ë kër paani. Kë jam ɛn thïn, akuc Manyuɔn Kuɔl, ë meth arëët. Ka na ye ke cï kan nyuɔ̈i wën, ke ke meth akoor. Koor arëët. Man yïn, yïn Anyaŋ Majöŋ Ayuën, kɔɔr akuc Manyuɔn Kuɔl. Ɛn akuc aya luel ake meth. Acï thiaak. Yen ke ye wɛ̈ɛ̈tdït. Ɛn ee jam akuc akoor ë meth. Ku të yen ë nɔm ë meth tɛɛk thïn, abï kan nyuŋ kadït. Ca yïn ka ke cï bɛ̈n ku yïn lëm akuc Manyuɔn. Ku akuc ë meth. Ee wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈n ca thiëëc yïn kënë. Ajam ɛn akën ɛn gam, ku jäl luel akuc aca gäm. Akuc Manyuɔn aca pïïr në ke yen meth. Kërë rɛ̈nde, akuc Manyuɔn Kuɔl, paan Kuɔl Ayuën tënë. Yen ke dït, agök baai. Ë man thiɔ̈k cïn jäl bɛ̈n, ku yïn abɛ̈n ke yïn muɔt. Wa wɔ kën yï gam. Go yïn bɛ̈n arëët, ku bɔ̈ ku cï wɔɔk ke wuk, ku buk kan bɛ nyuc piny, na buk yï tïŋ. Këdï yen luɛɛl kë. Wäär thɛɛr ke wɔ ye yï Juet wala Abɔ̈dït wɔ ke nyic. Raan kën wun ŋïn wun, ke ba na yï kuur bɛ̈n. Ɣɔn yen kɔc thiëëk aye bɛ̈n ɣɛn ë lɔ gɛm ayï kuur. Na ca yal, ke yï lɔ gɛm ayï kuur nɔm, lɔ dek kuur gɛm ayï kuur. Ë man thiëëk, ayï kuur ë cï rɔt luɔi, të ye raan ëbɛ̈n dek thïn. Ɣɛn man thiëëk cïn jɔ bɛ̈n, ke yïn ye wën wën ayï kuur. Wɔ ka cï pïu gɛm duɔ̈nde wäär. Kɔc cu nyic, ke ye paan piɛth. Ayï kuur ënë. Bɛ̈n abuk ke cïn ke cï ayï kuur looi wäär paan ë Juet, ku paan ë Jal ëbɛ̈n, bɛ̈n bɛ bï looi buk ŋic. Ke wɛ̈t diɛ̈ kënë. Wɛ̈t diɛ̈ në rɛ̈nde. Wɔ. Yan ya nhiaar ye raan de nhiaar ya ye. Yo dï ku rɔn wei. Yo dï ku rɔn wei. Kor ben aya mai wo. Ŋɔŋ dït ku mi wa wai pɛn thɛɛr ke wa ŋɔŋ dït ku mi wa. Rin ke bɛ̈ny. Amen. Wek pɛn wɔ ke cï kal apaanduɔn. Ku wɔ ye kɔk liandu. Goku lɔ. Man wäär cïn wɔ lɔ, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Wɛi ye nyan, atɔ̈ kenë week. Wäär cïn wɔ lɔ wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, kana yöök ku man ka yöök thiëc cin kerou. Anyaŋ akɔɔr ba rɔt bɛ looi, cï man ŋɔ̈r ayuën, ku yï bɛ thiëc cin kerou, cï ŋɔ̈r ayuën. Jale Youth Development Association, kï jɔk, apan jɔk. Yen anaŋ amal ë rin tï. So yen alim week bäk puɔl, ku jäl, wa we muɔ̈ɔ̈th ku le ɣɔk. So you are welcome. I think the next now, alɛɛc tɛ̈ŋ week kɔc cï jam. Ku kɔc cï jam kë, akë piɛth acï lueel, kë cï lueel acï lueel anya, ë gäm yïn. Ku kë jäl tɔ̈, ë mɛɛth ka tɔ̈. Ë kë bɔ̈ kë bɔ̈. Ë ya mɛth ya, ku yen ë raandït. Aman acuk piŋ. Kë bï bɛ̈n, ke këde rou. Anyaŋ Majök, yen ka bï nyuɔ̈th week bäk tïŋ. Ë raan dɛ̈ abäär, thöŋ kën Anyaŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku thöŋ kën Deŋ Tiɛɛl. Aman ana ë raan bï ciu alɛ̈k abï dhil ciu, Anyaŋ Majök with your colleague jat kërë. Oh, na lar yar. Man tïŋ ya ba. Man tïŋ ya ba. Man tïŋ ya ba. Kënë, yen ke kën ke can bä ke nyic, Anyaŋ Majök aca ke tïŋ, yen ee meth kaman, lakin ee meth, ku yen acï muk thuɔl acï gam, bï lɔ looi. Ee kënë, abï lɔ kën yïn, yïn mama. Raan dɛ̈ bï bɛ̈n, bï ber kɔ̈u, en Aduɔt, Pat Nyaduɔt. Aduɔt Pat. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wek ca ke leec, ke we diäär ke dhïnda Juet, wek ca ke leec rin ke Nhialic. Amen. Yen ke cɔɔk ke kaman cë. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kë tueŋ awël, yïn cï panɛ̈ɛ̈da ë Koc, ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë cï looi rin ee këpiɛth. Wäär bï en rin ë panɛ̈ɛ̈da, cï raanden cï cuäŋ ë leŋ tïï. Panɛ̈ɛ̈da en, raanden cï cuäŋ ë leŋ tïï, ë liu. Tïŋ, nyanduön acï gam. Ku gɛm en ë cïn Anyaŋ Ayuɛn. We diäär, we nyic mɛnh thiekic. Mɛnh thiekic ku cï dhiik, ayï kuan en aye ruai. Yen ka yï närken bɛ̈n ke juëc. Ku yen ka yï wɔ bɛ̈n wɔ wɛ̈t amith keek. Në nhiɛɛr, awu wäär, ɛn cï diɛɛr ɣɔn ka thii teerkë. Ku kë cɔl miɛt piɔ̈u, ë paan Kuɔl Ayuɛn. Ɛn kuc nyan, ɛn ë kuc nyan duɔ̈n nyan ma nyuɔ̈n ë ca nyuɔ̈th. Aa rin ka ke diɛɛrkë. Anyic paan Kuɔl Ayuɛn ke. Raan kuöc ee raan cï thok paan Kuɔl. Ku acie Manyuɔ̈n, yen thiin akër, yen ka kuɔ̈c. Ɛn mandiën, ɛn ee jam ku luɛl, ee buk bɛ̈n buk wacin maŋ, acan acïn Nhialic paan Ayuɛn kuur, ku paan ë Kuɔl Ayuɛn, ku cï määt, kë bï rɛɛc thïn ë ca nyic. Ee buk wacin maŋ, ɛn jäl jam luɛl, ɛn ke dïïr aŋɛ̈ɛ̈r. Aŋɛ̈ɛ̈r kë kɔ̈kda, ɛn ke dïït, ɛn jäl jam ë mɛ̈r ciëënkë. Jam ke nyan duɔ̈n bï cieŋ cë wackɛn thɛɛrkë. Ɛn wac thɛɛrkɛn cuk ke thiaak acïn kë cï looi. Awa cieŋ. Ke cɔk ka nyan. Abï we cieŋ. Ɛn jam ayiën ku wɔ ku we cieŋ. Ku bä nyan wël acieŋ. Kë yï diäär wek abï la wä dhïny bɔ̈. Rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ kɔɔr bï tik zaman. Wɔ bï jam wɔdhia. Zaman ka kɔɔr bï jam tik. Raan bï jam nimit de rou ë lɔ̈ŋda, ee raan cɔl Athiëŋ But. Ee raan bï jam nimit de rou. Ku raan aca yiën 1 minute. Kɔn ë cuɔp. Aroi baai, aroi bï jol wä. Bï jol jau na cï raan döŋ röör ŋɛk ɣɔ̈k ke. Aroi baai, aroi bï jol wä. Bï jol jau na cï raan döŋ röör ŋɛk ɣɔ̈k ke. Mayan. Wɛi kɔ̈k ma tiɔm col ma ŋaai. Ke wunda wa yor lual abï cuɔl nyuc dol. Agut thɔn akuënda ye. Wa ye wɛi wunda naŋ ni tiɔm aram ke marac ne me ke yor. Raan ma dul man nɔ. Nyɔk lun nyar wɔ. Wek cak muɔ̈th. Wɛ̈t kun dïndït. Kë ba luel rin cï ka ba kɔn luel. Ɛn cɔl Athiëŋ Bun Dol, Dol Liɛt, ɛn Koc. Ku ba dhiëëk ë lɛ̈k wek, ë lɛc ka yiën wek. Akuc Manyuɔn, kënë monyde. Ee yen ë lɛ̈i akaar ba dhuɔ̈k ye kuny Manyuɔn kenë monyde, 'cause kë cïn ke kɔc kuɔ̈n nïïm tënë aya yök. Ë thiɛɛi yic, can bï meth bï kɔcken nyuɔ̈th paande, ku bï kɔc paandï, bï raan paandï bï nyuɔ̈th paanden, aya yök akɔɔr thiɛk yiic. Yeah. So, acïn kë dït ba lueel, akuc Manyuɔn aca yiën week. Wela. Na, wacï kaman acuku leec arëët, ye dhiamda. Akuc acï gam wɔɔk. So yïn wun ë diɛ̈ndït, ku yuku jɔlë, man cï bɛ̈n tënë, ayuku jäl luɛl wulë, wa jɔl wan akuc, yen ke yï kaman, yen yuku lɔk acuk gam wek. Ëmɛn, raan bï bɛ̈n, ke bï wɛ̈ɛ̈tde bï jam. Ë Ŋɔŋ Manyuɔn Jɔk. Lidha kudana yuɛn thɔŋ na jël ka jël thɔŋ jɔk. Ai ma guny wale, mɔrɔ mɔŋ jur yɔl kuma yun Madina. Kwe kwa ura ya ma ga wan wan ma je cha yen ja. O ma kwa ke ya ni na yen ma wan wan ma je cha yen ja. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Kë piɛth cï Nhialic looi run, kë piɛth arëët. 1 minute, ah. Ke yïn wut Juet. Ku jɔl a pan ë dɛ tui ëbɛ̈n. Ku jɔl a röör kun tɔ̈ kën yïn. Wɔ ca ke muɔ̈th rin wun wäär ku jɔŋdït lɔ cin. Amin. Ku tɔ̈ guɔ̈dït. Ku pan ëdä. Jɔl a kɔc juëc ëbɛ̈n ëbɛ̈n kulu. Wɔ ca ke muɔ̈th rin wun wäär ku jɔŋdït lɔ cin. Amin. Ɛn ke Ŋɔŋ Manyuɔn Jɔŋ Ayuɔ̈u. Ɛn ke Ŋɔŋ Manyadït. Ɛn ya Bɔdït. Ku ɛn pen. Kë kɛr bä lëu wek kïn. Mabruk Anyaŋ. Nhialic bï thiëëk, Nhialic bï muk. Ku mabruk la kuc aya. Ɣɔn ë wär thii. Ɣɔn ë wär thii kor kën wɔ guɔ thiik. Dubä dhɛ yic wɔ cï mat wädhïc. Ku lɔku wɔ thiik jal ë tënë. Na cuk thiik Juet, wɔ thiik Abɔdït, na cuk thiik Abɔdït, wɔ thiik Alian. Ee kë cuk lɔ mat ke kën kën. Raan tɔ̈ kën ë lɔ thiik Abɔdït. Ma yïn Anyaŋ ë lɔ thiik Juet. Jɔl a ɣɛn cï bï jäl. Na bï bä ke bä, wala cï bï rial, jɔl jɔl a woi, woi, cï bä. Wala cï jɔl a bä, cï bï. Bä, cï bä, cï. Na rin cï bä bɛ, cï cä, ku lan jɔl bä cï thiik, ke mɛn jɔl bï thiik. Jɔl a dan kënë. Anhiar kuc apɛi. Ku kënë ya wai yïkï. Apiɛth bä ŋa cɔl mɛnh nyan kɛ̈i, ku nɔ̈ɔ̈dï. Man wïc jɔl abï a tök, wɔ bï a tök, ku panda buk cieŋ ye tök, ku acïn wɔ ba kë, kë luɛlkï man cie. Kë luɛlkï. Thɔ̈nkë akuc, acä kuc amën. Ke thɔ̈nkë, wɔ ben cieŋ. Thɔ̈n nyan buk thɔ̈n ke man, buk wɔ cieŋ, ku wɔ bï a tök, ku Nhialic kenë week. Cuk bɛ lec, raan ëbɛ̈n ë lɔŋda, kënë meth ë diäk, ë naar, naada. Naada Adol Makuën Luɛɛth en ka bɔ̈. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ɣɛn raan jam tënë ɣɛn ye cɔl Akon Manyol Macuɔɔr. An ɣɔl Pathɛl paan Alum. An ja thiaak kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, paan ë Biöör, paan Aguɛn ë Biöör. Të man Aguɛn ëbɛ̈n ëkë. An ë tiiŋ Biöör Aguɛn Makëër, Biöör Aguɛn ë Biöör. Ada wädan Ajäŋ, Ajäŋ Aguɛn, Ajäŋ Biöör, Biöör Aguɛn. Da we nyan paandï. We cak leec paan Adan Ajäŋ. Nhialic bï ya tɔ̈ kenë wek. Akuny adït ë wo piɔ̈ɔ̈th na thiëër, na thiërrou, na thiërnyiɛɛn. We cak leec paan nyan nyan. Na rɛɛc ajam këden kɔɔr. Acï tiɛm mɔc Adan ka cï ŋiɛc guiir wën. We paan nyandï we cï bɛ̈n puɔ̈r puɔ̈r. We kuc ke, ka ya kom, ku ya naar. Lë ba tɛ̈. Kɛn we cï bɛ̈n puɔ̈r puɔ̈r. Ee köölë, ka ye nïn dhoŋuan, ka ye tök, na thiërrou ku rou. Nyan ë athiɛɛk man ë wai. Ɣɔn thiɛɛk man ë wai, wo ye paan ë Biöör, ye wo kɔc ŋɔ̈ɔ̈r. Raan ku bï bap thok, yen ɛn nyandun, lë buk gäm ɛn. Ɣɔn bï kek ke paan nyandï, cuk bɛ̈n gäm ɛn. Ada. Kuën amiɛt ɛn piɔ̈u, agut cï man, an ŋot ka mit thïn, ku cï mony nyan ka liu wo yiic. An Nhialic leec akunden adït. Acï wo nyuɔ̈th ruääi. Apaanden në ke kuc wo gup, ku ke kuc keek, acuk ke tïŋ ëkööl. Ke kë piɛth cä kuny adäu looi. Man nyaril yic bï dɔc gam wɛ̈t kɔn. Alueel muɔi, ayak lueel wël röör. Kɔɔr man meth, arël yic, arël yök meth en athiɔ̈k en. Na cï we bɛ̈n göök ë pen, ku penda, we lɔ kïn. Ku lɛ̈k yïn Nhialic yöŋ däŋ tɔ̈ kɛm kɔc yic tënë. Ku yen nya bï ja kɔn gam ye woo, yïn ca gam, ril yic arëët. Aye kɔn kuëny piny. Mony nyan nyan ka yï rɛɛc ka ye naar. Cän bɛ̈n cïn bɛ̈n, akël arok anyin. Ku aca kuc nyan ka yen ca biɔn, ku acie paan Adan ka ke ca ke biɔn. Aca nyuɔ̈th bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ku yïn ca tïŋ, yïn cï rɔt jɔt wën yïn ca tïŋ. Ku man thiɔ̈kë, paan Adan ka ku cï ke gam, am bï jäl wɔ gämde. Yïn kɛ̈n gam, bäkï lɛɛr ëkën. Kë ka ye naar. Cän bɛ̈n cï wek bɛ̈n, acï rac ba bɛ̈n bap thok, yïn cï bɛ̈n. Ku man cïn bɛ̈n bap thok, ca bɛ̈n ëdï? Aya tïŋ, akël arok anyin. Ku aca bï kuɛɛn paan Adäu kɔ̈k. Tiiŋ ë cɔl Adäu athiɛɛk yic na thiëër. Adän ë Lual Agɔɔt ë nyan Adhiɔk. Ku ayoku cɔl wut, abuku dhiëth wo diäk ku thok. Adhiëth duɔ̈ɔ̈r ë Biöör, ku aguëër ë Biöör, ku Lual ë Biöör. Ëmɛn thiɔ̈k yïn jam paan Lual. Ku duɔ̈ɔ̈r ku aguëër aliŋ. Kek aa kääc ɛn ke. Ku bï rɔt looi, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aca dɔc lueel wën. Man nya cie dɔc gam. Ku aye nɔ̈k, aye ku acuk kɔn nɔ̈k. Bï ke dieny, bï ke dieny tɔ̈ ke. Akuc. Luɛɛl cien ye lueel aba gam yïn. Acï dït acï lueel. Go man cï dït ë lueel, acïn kë ba bï lueel thïn. So yïn ca yen akuny ada. Nhialic kenë yïn. Athiɛɛi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, athiɛɛi paan ë Biöör, athiɛɛi paan Aguër ë Biöör, aca yen yïn. Nhialic kenë Raan ë Majöŋ de wek baai jɔŋ nɔm. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. We cä ke muɔ̈th wedhie wek kɔc cï bɛ̈n ë köölë, Ajëlë, ë nɔm diäk. Paan Biöör. Ba luel paan Biöör, because nɛŋ thiŋdan cuk kɔn looi kööl wäär. Yuk luel Kɔŋɔ̈ɔ̈r, go luel awɔc cie Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wɔ paan Biöör. Cïn wɔ. Nyuc cïn wɔ nyuc tën wɔ nyuc wɔ Juɔ̈r Koc. Wɔ Naar. Ku Naar akïr atɔ̈ ënë. Nyaar Riëëc. Ë nyan nyanda ayadë, wɔ kɔm Makuac. Awɔ cï nyuc wɔ yï Makuac. A raan jam ënë cɔl Adöl Makuëi Luɛɛr. Ku Anyaŋ Lïnh Aluɔŋ, Aluŋ Kaŋ Makuëi, ku ɛn ke Luɛth Makuëi. Ë thïkë, cï ke nïm thiääk ë köölë, atɔ̈ wɔ ke thïn ku wɔ ye kuɔny. Ana ye tɔ̈ baai tënë, ŋa na luɔ̈ŋ, en tɔ̈ Lual. Ku tënë Nyaar Riëëc, ka ke thiäk ke jal ë muksulia Makuëi Luɛth ëbɛ̈n. Ɣɔn tɔ̈ kek ke ye nyïïr, ë Makuëi ke muksul ke. Ke cä luŋ kaŋ ë cï lɛ̈k ke, aba laar wëric, kɔɔr bïn laar wëric nyan. So nya ye thiaak muksulia Makuëi Luɛth, ke cïn Makuëi Luɛth mony aca kɔɔr mony abiɛŋ lɔ. Në ye kööl we panɛɛda, yïn ë cï rɛɛc në yïn kɔ̈k kɔ̈k. Jäl ku ye wën nyan ke yï rɛɛc ë kɔ̈ɔ̈c de yic, ka ye bɛ̈n cïn wɔ bɛ̈n. Bɛ̈n cïn wɔ bɛ̈n ë run acï rac. Kööl cït kënë, kööl cït kënë acie röt bɛ looi. Tade ke cï röt piŋ wäär, thaban anyiɛc ca lɔ bɛ̈n ba lɔŋ tïc. Ni ke cï röt kual wäär, I don't think nɛŋ dïc wɔ bɛ̈n, ë bï cïn wɔ bɛ̈n ë kööl. Aröt aa looi. I think min bɛ̈n Juba Kenya ya ke piŋ ayï. Ke kɛny tueŋ jäl ɛn bɛ̈n thïn ë kööl. Wën nyan ke aa leec, Anyaŋ tɔ̈ röt tï. Thik kɔc arëët, wɔ wäär yic run. Ku akïn ë thok kɔn röör käth, wɔ mïth Amerikin, wɔ kawaja. Ë cɔl nɔ̈ɔ̈r nɔ̈ɔ̈r. Thïk acuk gam, bï paan ë Biöör. Ku ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye bï kuc. Kuc ke koor, ku acïn kën döŋ wei thïn. Acuku gam, ku wɔ nïïm week, na ye wɔ rɛɛc keek. Ku wɔ ka cïn yen wɔ döŋ wei thïn. Cɔk le yo mɛr kenya, ke jam kën acï raan tuɔɔr rɛɛc tëwën. Ku wɔ bï jäl bɛ jam wën wek kamaan, ye dhiëëu kuɔ, ku yak kok kuɔ, wɔ bï yök, ku wɔ ye koc, ku yuk kɔɔk kääŋ. Wɛ̈t ke Malɛn Kanyaŋ atɔ̈ wɔ yic tënë, we bï röt jɔt. Makuën Adol kënë yen. Dhil Makuën Adol ka wɛ̈t mɛl ënë. Wɔ cath Malɛn ku tɔ̈ kï tɛ̈n kï nyiɛc kɛ de wɔ tɔ̈. Cuk ke lɛc, jamda la tueŋ apiɛth. Jam jäl biic la wat, nada ë lɔ. Raan de bï röŋ wan. Abor Akɔ̈k, ku raan jam thïn, Ayuen Garaŋ Maŋuak. Ayuen Garaŋ Maŋuak, ka jam. Ee yen, kaman, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, jɔl a wut Juet, wut Koc, Abuɔdit panɛ̈diä, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëtic, we ca ke leec guiir cïn wek guiir. By the way, raan jam tënë wën, ɣɛn Ayuen Garaŋ Maŋuak. Ale bɛ̈n thaa yïn Abuɔdit, can jɔ cɔl panɛ̈diä. Kan nyan Nyuɔɔn Malek, Abuɔdit ë piny. Wun Nyuɔɔn Malek kën kek. Ala bɛ̈n Juet, kan kääc nyin, nyan tiŋ Juet cë na, kan tiŋ Garaŋ Ayiir Yak. Yen ke bɛ̈n kënë, by the way. Ee yen acïn këdï buk lueel, I think. Wɛ̈t ë thöl thok. Ee yen wek kaman, by the way, we ca ke leec. Adï ka cän na cï kɔc wur taŋ, ke kɔc aa bɛ̈n löŋ cï thiëc ca jɔt ku Juet. So ya lɛc tɔŋ wek, wek kën kuɔc bɛ̈n, wek cï nyiɛc bɛ̈n yic thiëc tɔŋ. Wen ke yen piath acän bï kɔc wut bï röt aa taŋ. Ë kë piɛth, by the way. So, ee yen kë ba dhiɛc kë thɔn wek, I think. Akuc aca yiɛ̈n wek. Ku kë jäl thɔn wek akuc aya baar. Man nyïï wek en. So, aya baar, yadë ë meth. So, an duɔ̈n acä nyic, but aya piŋ. Panden acïn kë lë bï lɔ̈ŋ thïn. But ye jiël aa riny ë run, yen ka jiël ɛn characterize ke kui. So, anyway, kaman, yïn piŋ ɛn. Akuc ka, aca yiɛ̈n wek. Bï ya tïŋ. Ba dhiɛc kë wël atueŋ, Nhialic duɔ̈n abï ku kuany cï kë cïn bɛ̈n ë thiëëc tɔŋ wɔɔk. So, acïn këdït ba lueel, yen ke kë kaar ba thɔn wek kënë. So, shukran. Wut Abuɔdit we ruɛiku, jɔl a wut Juet ke ruɛi ke bɛ̈n. So, malec. Ya jat rɔt kɛn ë guɔ yuɔ̈p piny. Nɔŋ dɛ cɛn abɛ yuɔ̈p tën. So, ɛn ë kën a concentrate kë cït ke bɛ̈ɛ̈r. But kën ba lueel ke, wɔ ka cï bɛ̈n de yïn jal ë. Yen kek ya but ke luɛl ke we mïth bäkë, bäkë, bäkë. Ke kɔc röt aa thiaau wut röt. Man cï wa jäl bɛ bɛ̈n ëmën. Ë jäl bɛ lo cu bɛ bɛ̈n wa put arëët. Ku pɔ̈r ë kek yen ŋɛ tïk ke de tëtï. Kë bï wa bɛ ya pɔ̈r wut röt. So yen aa lo duɛ wa cï bɛ bï pɔ̈r wut. Päl ke wa dhaman. Ku Anyaŋ Majök, abï kɔ̈k kɔ̈k ë cök. Wa bɔ̈ adä. Yïn cä cɔl Ayam Deŋ Awet. Wo cak lec. Raan jam nyin aluɛl biaaric, ë yar ë jɔɔk. Yar ë jɔɔk ka jam. Ee yen a raan kääc ë wenïïm tënë, ane cɔl Yar Jula. Ane ya, ku ba ca jam tënë, ane raan cɔl Mayom Akuany aluel biäk ë Juet. An ke kë kääc ë. Ɣɛn acïn këdït bɛ lueel, an ke dhiac ke lueel në. Ë lueel awek wek cï nyiɛc bɛ̈n, ku na cï raan nyiɛc bɛ̈n tɔ̈ wek, na jäl bɛ̈n këdï. Yen ke yï raan bɛ̈n kɔɔr cï man cïn ë lueel. Aman ɣɛn acïn kë dït, ba lueel aya, lueel happy bany wën aca gam. Acïn raan bï bɛ bɛ̈n, ë raan dhetem, ë raan köl ë Ajiëŋ Ruɛl. Yïn dït aca mɔ̈ɔ̈th, jɔl a jal lɔ nɔm diäk aca mɔ̈ɔ̈th, jɔl a kamaan kuɔ, wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wundït, wek cuk ke lɔɔr arëët. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wek kɔc kuɔ. Cï my brother cï bɛ̈n, ku ŋot kë thiaŋ nyanken. Röör ke nyïïr Jalë ayï thiaak, an mony nyan Jalë. So nyan kek ëna ya welcome, ku bɛ̈n dïndït. Ku bɛ a cath kën anyin Majök. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n wun. Thank you. Jalë dɛn ɣa nhiaar ku yic ke. Aya nhiaar Jalë da, Jalë dɛn ɣa nhiaar ku yic. Jalë dɛn ɣa nhiaar ku yic ke. Aya nhiaar Jalë da, Jalë dɛn ɣa nhiaar ku yic. Jalë duiir nyuɔɔth cï wuɔr kɔ̈k. Yen wuɔr kɔ̈k yen kan wei, aŋic cïn mec cuar ke. Adeŋ Biaar, raan jam, yen Adeŋ Biaar yic, ke Yuɔl Anyiɛth. Yuɔl Anyiɛth. Yuɔl Anyiɛth Malɔ. Amin. An ke Yuɔl Anyiɛth Malɔ, an Adeŋ Biaar Kuɔr Adeŋ Aguɔth. Amen. Jam nyin amil rɛɛc yic, Akur Mac. Yo, ba gɔl guɔ wee ba ke cuɔm. Guɔ wee ba ke cuɔm jene. Jam thot. Thot ë la guai. An jɔl a Mac Wai, an ya tïŋ ba la guai. Wa kede. Ruru makarapon. Luel wa mit piɔ̈ɔ̈th arëët ya wut Abɔdit. Wa wut piɔ̈ɔ̈th. Wa lec. Akuny ma. Wa rin. Ku kë ca rɔt looi, paan ayïn ku aŋicku, acuku kuc. Paan ayïn ku aŋicku të bï kasa lɔŋ yɛn anɔŋ. Ë kɔn waidiɛ̈, ë kɔn adhiɔp thïn. Ku ya jɔ wut të cï ye dhiap, ku mɛn ye cä yök të dït, ku bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r. Aya woi ke paan acï cï tek, ku të ba bɛ tëëk aliu. An cï gäär. Aye wään, ke ka ca dïl yic. An cï jäl ba ya dhiau. Number 2. So, raan ca jam, ku ca ca bɛ̈n kutkut wek kïn bɛ̈n kutkut wek piɛth wek nhial. Bul cï diɛɛr wäär aköl tïtï. Acie bul abac. Ee bul buk nhiaar wɔ diäär, ee bul naŋ yï ke cam. Wën diäärdu, wala wën akɔ̈u piny acït cï bï rum. Ane ya dum jɔt ku jara nɔm piny run acän anyiɛɛi. Kɔc a na wën diɛn adur ciɛr ke wec cï gäu guɔ gɔl ka ya thiëc cï ba la yiëth ë kɔc wäär. Ani aca bɛ̈n. Ee kë piɛth arëët. Wek dec ku keek. Kë dït de lueel ku cak. Nyan thiin acuk gäm. Abɔdit acie puɔth cie ya bɛ̈n ma gum tënë cie wëi. Abɔdit acie puɔth cie ya bɛ̈n ma gum tënë cie wëi. Yeu nu jɔ wën ma ka de thok yɛn, na cäŋ goor ë tum, ë la cieŋ ka kuc. Ë raan cɔl Lual Aŋɔrkui. Lual Aŋɔrkui raan jam thïn ë nyindei Adun Jɔl. No, ca Adun, Aluŋ Acuɔth. Aruɔc kënë akë lɔ të pei. So akɔɔr buk rut. Yïn raan të jäl bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ai, we cak muɔ̈ɔ̈th, we paan ë cɔl Athɔɔc. Ku yak Jale, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn an raan kääc tën ke yan we cɔl Athɔɔc an ë tui. Ɣɛn an ë tui, ku an ë tiŋ ë Juer. An ë tiŋ ë paan ë cɔl Jale, ku an ë tiŋ ë Juer. Ɣɛn an ë tiŋ ë wun ë thoŋ bap. Tiŋ ë kɔ̈k Ayɔm Lual. Ayɔm Lual ayakë piŋ diɛɛr yic, ku ka nɔŋ kɔc yeke cɔl yen ɣɛn. An ë tiŋ raan ë cɔl Ajuŋ Wël Ayɔm Lual. Ɣɛn an ë nyan ë Dacuek, an ë nyuak Dacuek. An ë cɔl Aluŋ Acuth Mɔjɔk Dacuek, an ë thoi paan ë Col. En ke të diäk kënë. So, we wut Abɔdit an mit piɔ̈ɔ̈r arëët. An cï piɔ̈u miɛt ku an cï nyin miɛt ku kɔ̈k. Kë cï miɛt, an cï nyin miɛt asasen ë anyin ka cï miɛt, lakin an kën piɔ̈u kɔn miɛt. An cï nyin miɛt acän mony nyandiɛ̈ ca lɔc. Cän wo diäär wo lɔc. An aa käc röör ke rac tëtï ka luel ë mony tï, cïn mony nyan. Ën aa käc mony piɛth ku cie bɛl abɛ̈n kën makɛ̈r ke miäk, ë ka yoku kɔŋ lɔc. So, yïn Anyaŋ Majöŋ Ayuɛn, yïn cuku lɔ ë kɔcdu yic, but ajɔku kuc yom jɔ tɔ̈, cuku nyic. Acuku nyic ke gɛ̈k, acuku nyic, but an nyin miɛt. Ku wo dhiau aluel adhiau ë ke piŋ, ë piŋ ye thok, but wo cie piŋ wo thok, wo piŋ wo yïth. Wo dhiau, wo piŋ wo yïth. Because kë ye wo piŋ wo yïth, ëna cuku mony nya piŋ ke mony bï la cieŋ kene nyan, ë ka gɛ̈m ku nya. Kë ye cɔl nya, nyan Manyuɔ̈ɔ̈n Kuɔl Ayun Biaar, ë däp, ë däm Juet ku ke däm Aruɔc. Ku däm du yï raan acïn ba luɔ̈ny bei ku gäm raan abac, because däp ë kë cie dim. Däp acie kë dim, acïn ba gäm raan abac. So yïn Anyaŋ Majök, yïn kuɔ̈c, yïn ca ŋic acïn kë lë bän ë ja lɔc, yïn ca lɔc bäth aca luel an cï nyin miɛt, ë guɔ̈pdu ka ca tïŋ. But të ca ŋic ye yïn ŋa? Lakin yïn nɔŋ buŋ piɛth, buŋ piɛth, buŋ ye cɔl pen. Buŋ ye cɔl nɔm. Yïn ë guän ajɔm an tɔ̈u yïn tɛ̈n, lakin yïn nɔŋ bɔ̈ku, cän ajɔku kënë buk, ë ka cie piath. Ajɔku kënë buk acï piɛth, thok buŋdu. Ë raan ë cɔi Deŋ Tiɛɛl Ayuën Kuur. Kë an aluel yen ke buŋdu ku nyaar ye ya luɔ̈ŋ, ke ka ye kïtku, kït bï wok ke yï nyic ku bï wok ke yï gam. Because Deŋ Tiɛɛl Ayuën Kuur acieŋ kɛn kɔ̈k Ayɔm Lual arëët. Acieŋ kɛn kɔ̈k Ayɔm Lual arëët, wok ke wo nïm ciët wään ku luelku buku Deŋ Tiɛɛl looi wudï. Na cï Nhialic la kuɛth ë kueerë, ke nya cuku gäm Deŋ Tiɛɛl Ayuën Kuur. Acuku gäm. Yen ke raan cuku gäm nya, because Anyaŋ akuɔ̈c yöŋ ye looi ku yöŋ ye lueel acä ŋic. So yen, raan ca gäm nya ë Deŋ Tiɛɛl, kë yan Deŋ Tiɛɛl Ayuën Kuur, kë yan ë gam aŋiɛc ë Deŋ. Ɛn athiak sana 2000, raan ë cɔl Ajöŋ Wël Ayɔm, ku la Kenya pan ë cɔl Nairobi. Raan cä bɛ̈n kɔn la lor ë yen Deŋ Tiɛɛl Ayuën. Ë kënë anhiaar ɛn en. Ë kë piɛth tueŋ ë kënë. So wɛn nya ca gäm Deŋ Ayuën Kuur. Yen ke raan ca gam ë kënë. Këriëëc ëbën apiɛth. Raan ku jam a looi cï man wään looi amar Abɔdit ku jɔ luel ake nyan Manyuɔn Kuɔl Ayuën Biaar yen ke nyan cuku gam. Ke raan cï gam, raan cï lɔc tëden yen nin thïn ku je bɛ̈n ë yï thiëk dït arëët. Ë kënë aca nhiaar ka ka cän ke we gam we wut Abɔdit ëbën, ku acï piɔ̈u miɛt nyan Manyuɔn Kuɔl Ayuën Biaar aca yiën wek rin ke Nhialic. Jam da la tueŋ apiɛth. Raan lɔ, ke raan de dhoman, Anyaar. So, wan math Anyaar, raan jam nyinde, Anyin Majök. Abɔdit. Ku jɔl a wut Koc, we cak amuɔ̈th rin ke Jɔk. Ɛn raan jam ëtën, an jɔl ë nyin Majöŋ Guëc Deŋ, an nɛn Amakɛ̈r. Kuan tiŋ alim ke len alim kuɛɛr aruɔc. Acïn kë bï lueel ke we ye wut Abɔdit. Raan ku cï tak ku cï bɛ̈n ë tiëëudu yic, ku bï ku lueel mɛɛndhie, muɔɔrdï yen amɛɛndhie, ku wundï yen amɛɛndhie, ke ya miɛt piɔ̈u. Aɣɛn an, ë cï piɔ̈u miɛt, wa lueel yen adhiɔp akɔɔr, ku aruu diëër, lɛ wä kuath Deŋ Abɔdit ba yɔ̈ɔ̈k. Ee ke ya lueel ba dɔc bɛ̈n wun nhiaar duut, ake cuɔl yɔny ë duŋ adï ɣöc kɔ̈k tïŋ kan dï. Kuɔi man de kuɔk bɛ̈n cuɔl akɔ̈l. Akuny Manyuɔn, acä tiɛɛn kuɛ meth. Ku aba puɔl ë rin ke baaide. Acä bï lɛɛr jur pei, aya lëu ku luɛɛl Abɔdit. Paandït arëët yic, ana cï mɛɛn thiin koor cï thiic, ë ka bï la cieŋ cï dït dït en. Acïn kë bï bɛ wäär. Ku ɛn dhiɔp ë bï piɔ̈u miɛt arëët yic. An, ee ŋïn moc. Cï guɔ thöŋ rɔt dï man tään tënë, ka ya lëu ku lɛɛr ye wän mäth man tɔ̈ yen. Ku na ca kɔc ka ye ŋɛk ca riën nɔm nya de man tɔ̈ yen tënë. Ben ba mai kan dït. Ayen jaka, ayen wek. Raan ë nimit ë thiëër, rɔŋda. Raan tök. So raan jam nyin yic, aku ka jam. ke nyandiɛ̈ wedhia. We mïth ku wɛ̈tkiɛ̈ wedhia. We ca leec Abɔ̈dït. An cï yal. Ku wan dhiau pan. Na cï mɛnh Majöŋ Ayuɛn, Majöŋ Ayuɛn ë dhïc wɔn tënë ënɔ̈. Majöŋ Ayuɛn ku. Na cï mɛnh Manyuɔn Ayuɛn. De Kuɔl Ayuɛn Biaar, cï dhiëëth man kööl ke raan dhiau. Kë yan yal ka ye thiɔ̈u diɛ̈ kaar. Na ŋa raan cä wei nyin, an ee dhiau Araköl kuan col dɔl man. Yen lɛc tënɔŋ wut Abɔ̈dït. Ku wun aya yen acuɛc cï run. Man ë cia ke tek yic tënë paanë. Paan Amuɔ̈r Aguto. Ayan acuɛc cï gam thïn. Ye lueth. Cuɛc cï ca ke gam Abɔ̈dït. Ee yen. Kɔc tueŋ acä luel, yïn ya but yïn yen acuɛc yïn Abɔ̈dït, ke yïn bï ŋäc piɔ̈uda. Ku na ye ɣɛn, ku ke ca wai athiëër nhiäk ayï. An lec a Majöŋ Ayuɛn, ku näk mɛnhde, ku tɛ̈ mɛnh Manyuɔn Kuɔl Ayuɛn, ke cïn raan tɔ̈ baai. Lueel ka ba lööm. Yen ayök adhil yen dai de juëët, ku luɛl akädiɛ̈, an ë juëët kädiɛ̈. Të aba baai, ku cï abï waan, ku yök ba looi ë dai. Ke paan Ayuɛn Kuur Nhial aya lɔc, wɔ ye dɔɔc, wɔ nyic baai. An ee yïth de paan Mawɛi tën. Ca lɔ̈ŋ. Kɛn tïŋ, cïn kë ye maan. Na kïn ë looi tot tot bï la në ŋadï ë looi cï, ku cï bɛ̈i anɔm tën. Ke lɛi nï tawai. Ku jal ë rɔt thiaak. Jal ë rɔt thiaak, rɔt thiaak, jal ë ka ya luel abï tuɔ̈k. Ku na nɛ̈k adiɛŋ ŋoot yïn jal ë, ke dhiac ke bɛ̈i ke duɔ̈k käŋ nyaak röör. Ke we kuany Nhialic. Në rin ke Bɛ̈nydït. Aya lɛc. Aya lɛc dït awai cï mɛn Majök looi. Ku Nyariëë ya luɔ̈ŋ ka muk biɔ̈ɔ̈r athɔ̈ɔ̈c wä. Ë lɛc dït awai. We ca lɛc kɔ̈k ë nyandiɛ̈. We ca lɛc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ayiëk. Amen. Ɣɛn an cɔl Atuk. Ku rɔt jaŋ nyɔk aniaŋ apɛi. Naŋ mɛn cï lueel tënë nhiëm mɛn akuɔlda. An kï, an cɔɔr ë ciët en kënë nhiëk. Wa riëëc wa kuɔlda. Ku tɔ̈ ku nyam math juɔ̈ɔ̈r. Bï ja yen acuɛɛr. An jɔl an gom arau. We an si an cɔl jɔl an gom arau. We cak moth. An je kɔ. Jam alë. We cak moth, we kaman a jam ke dhïc ke dhetem. Acï jam ya ka piɛth bï na raan ben na wɛ̈t tɛ̈ɛ̈u, yen jam yen miɛt. Kë bï tënë jam wɔ kɔ̈k wɔ. Kɛɛny acie but në rɔk raan cï kɔc aa kuɔn nïïm cï man akuc wɔ nyaŋ Majök, apiɛth bï naŋ kë thiin yï ŋɛɛt tääu. An jam alë, we cak leec, an bï piɔ̈ɔ̈r ë, jam cïn mɛ̈th cï jam. Ku jɔl aa kok cï, an bï piɔ̈ɔ̈r ë. Yen ka ke looi kënë, wun tök. An jam alë, kë bï we nyiin, an bï rɔt la cieŋ apiɛth. Ee mɛnh Nyariëë aluɔ̈k kën nyandu, ayïn Nyariëë, abï la rëër ke Nyariëë aluŋ kaam. Nyariëë nyiɛckë. An jam alë, yen wun Majök Ayuɛn ke la nyaaŋ, ee raan piɛth arëët. Wäär rɔt ka cï mamadït la kɔɔr cɔl Adän Agut Yɔm abï la jam Kenya. An jam aya, yen raan, ku acïn raan lëk ë wɔ yiic, paan Ayuɛn Kuur acïn raan lueel en. Yen ke tak këde, an bï kë dhïth, tiŋdiɛ̈, aba la tïŋ guɔ̈p, ba ŋën anyin. Ee bï lɔ bï la jam Kenya. So, kënë ayï we nyic të gɛ̈m we thïn, ee të piɛth, ku raan thiin abï nyan thiin abï nyiɛɛl atïŋ man cien amɛth, ke mɛnhkën, ee mɛnh jalë. So, wël cä acï bï ŋat ɣɛn ë jɔt rɔt ke kën päl lɔŋ, wël cä abï cï, ke lë ba lueel we dhiou, ka we kamaan, ke we märcë ë jalë. Wek ka ŋadï, wek ka kɔc ajiëth. Aye lueel adun lɔ ë nyan, wek kɔc pïïr nïnë, adhïŋ ayek pïïr nɔŋ ë nya yen dï gak. Ee dun lɔ lɔɔr aŋuan lɔɔr tui, aŋuan lɔɔr ë jut wunde. Aye duɔ̈k ë lɔ waya. Tik athöŋ ëbën, ku wun tök, apiɛth. Na cï kɔc döl maar ku cï kɔc rɔm, ke kɔc aa ye tök, arɔ̈p ë kɔc aa kɔ̈k ke dhïïr raan tök. Jal ë cïn yï wuöördä, ee koor, ku ë të yï wɔ kut thïn, ku na lɔ thiaak abuk kaar, ku ya riɛm tök, ku wɔ cï a riɛm tök, ku wɔ cï a kuan tök. So kënë, an jam ayen kënë, abï tɔ̈ ya ku ɛn. An mony nyan Mayar Anyiɛth, an mony nyan Juɛl. So raan cït man yen ku dhëëŋ Jalë, ke ka lëu bï thiëëk Jalë. Wek cak muɔ̈ɔ̈th. Yïn cɔl Deŋ Aluɔŋ, Deŋ Aluɔŋ Aliŋ Ayuɛn, Abɔ̈dït peny. Wek cak muɔ̈ɔ̈th. Lec kaman ke ye wo zaman, ye wo jam ca ke bï a lɔŋ en jam të wën. Wɔ juëc wɔ kɔc jam ë thaa yen, ka ye wɔ ye looi can, goku jam, bäk jal bɛ̈ɛ̈r adɔ tök. Na cä guɔ jam cë man, ke ka cï rac ë yadäŋ. So, kë yen bï rɔt looi wut aruɔɔc ë thök, wɔ jal la, wɔ la Nhial Gumbir. Yen ka jiël wɔ ye gɔl, wut Juëc. So, raan jam në Nhial Gumbir, Ayan Kuɔl. Ayan Kuɔl ka jam. Lɔ tueŋ, lɔ tueŋ. Mïth ke Jalë, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Na raan ye jam man ku lueel, an cï piɔ̈u la yum bɛ̈n agutdiɛ̈n. Man en ke tɛ̈nduɔ̈n. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n acï wɔ piɔ̈ɔ̈th la yum. Yen wɔ ye tɔ̈. Wɔ ye piɔ̈ɔ̈th, piɔ̈ɔ̈th ya ku cï ya tuɔl ë Jalë tënë. En aye meth cï piëëny, abï daai kuany, ku kuɛny nyɔl, ku kuɛny nin, ke ka jör ler gɔ̈ɔ̈r, ku jör ler tui, ke jal ku woi. Apiɛth man yï we wä waan ë gɔm looi, yï we wä waan ë cäär ë cï dala. Apiɛth man cï we bɛ̈n. Dɔŋ de buk lueel, acïn kë lueel. Jalë dan nhiaar bï cï kë cï bï bɛ̈n. Yen ke tɛ̈nde. Ye kënë yuku jɔ rɛɛc ëman, kë rɛɛc ku wɔ liu. Yen ëman yen ëbɛ̈n atɔ̈ ma këde ye piɔ̈ɔ̈ny, ku ka cie naan aca ku jal jam adhiɛ, ku wɔ rɛɛc, wɔ rɛɛc, wɔ rɛɛc, ya tënë duɔ̈n. Man atɔ̈ ma këde ye piɔ̈ɔ̈ny, wɔ yï rɛɛc ku yïn cuk gam. Aye jal ba la yööc piny aya. Yen acïn kë wën adë kë nɔŋ kë tɔ̈ mïth cë. Ye na bä ŋɔl kuany cääric ku dai, ke yeŋö de yuku ba maande? Aka na nɔŋ kɔ̈k cï döŋ ke ka bï dhiac, ka bï röt ruääi. Raan abï ba lɔ lɔ ku be raan ëbɛ̈n. Acie dhël tök bï ke ya ruɛɛr piny. Rin ke Bɛ̈ny. Yen wɔ cï piɔ̈ɔ̈th. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët acïn kë lueel. Ku ë daai dɛn atɔ̈ ke ye yic rou, anaŋ dɔɔc cït bï ke la rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r, ku ka ke ya naai nhïïm, aa nhïïm ruai. Ku ka na ka cï lɔ muk, ku gɔm wai, amanë atɔ̈ ya. Ku ke rin cï lueel, an cɔl ɣɛn kuɔɔr. An ë tui, an ë cïn paan aa wei. Amanë, taba ke bï yök röl ke akuany ku ciöök wadhia. An cïn kë kɔn kaŋ. Ɛn ë cɔl Abɛ̈ny Magɔn Kur, ɛn Palek. An tiŋ Awulian, an tiŋ Bol Alɛŋ Mayen. An tiŋ Patem. Wok kai piɛth ka. Wut Juet aca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Panɛ̈t Abɔ̈dït, wek ca ke muɔ̈th cän monydiɛ̈ cɔl Bol Agum, Agum Kuc. Awei panɛ̈t. Acïn kë buk lueel, zaman acï lɔ. Ku yï thiɛɛi ya. Acän abɔ̈ piɛth cït kënë ku cɔl naar yen ye naar bï. Ku bɔ̈ naar ye ket dhal, ke yak piɛth cän acïn raan cïn athiɛɛi. Ku naar akë tïk ayöŋ ka dït këde. Ana wël ë kɔ̈u, ka dɛ. But ë lɛc ke tök raan ëbɛ̈n. Wɔ cï la bɛ̈n wɔ ye tuec. Wo wek kuɔt jal wedhie. Wo ba ke lec tuŋ kun thok ëbɛ̈n. An ee bɔ̈ nhiak an cï gääu, nɔŋ tëde tääu an thïn, abï mony nya abï cɔ jɔt rɔt. Aka kën. So, kënë atɔ̈ ya. Na cï wut Juet cï gam, ku gäm Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɛn Awulian yɔŋ bä tiit. An bï lɔ thïn ya gäm. Nyan ya gäm wën rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke kënë atɔ̈ ya. Jam apiɛth arëët, wala tueŋ. Ë Kuei Deŋ. Kuei Deŋ Kuai. Ka jam, jam lɔ. Yen an cï cuɛt nɔ̈k, gat ye bɛ̈ɛ̈r thuŋ ba jal a cïn kën ye rëët dï cieŋ. Wun kïn kënë jɔŋ ye mayɔm mayar abï ya yen ke wä ba kï ku ler Bor. Wä ka ye Bor ya nyic tui wäär, den thok wä ka ye tui ya nyic Bor. Den thok ë kë cï kɔn ë ka cï thaar rim kuɔ yiic, ca ka ke thin ka ke dul Bor ë cɔl rim kuɔ. Yaka. Aye cɔl rin kuɔ. Aye cɔl rin kuɔ. Ë koor ma kuany an ke nyi kuany ma gala, ka nɔm cïn ma ke aye cɔl rin kuɔ. Ye juëër na kur wala tuiri, go nyal wën nɔ. An akɔɔr, awec ɛn bï ya piŋ apiɛth. Wek ca ke muɔ̈th wa wut Abɔ̈dït. Wek ë jalë, wek ca ke muɔ̈th. Wek panda, wek ca ke muɔ̈th. An gɔ̈k. Kë bän jam thïn, wën nyan ke ca nhiaar nhial bï yen. Ku aca nhiaar wäthii luɔɔr ɛn ë tïtï, wec thok ba bï cɔ nyuc. Ku wek kɔc jal ë ku yɔ̈k röt thiaak, ya wa mar thïn ya de wa nyïr ke gäk. Wek röt jal, wek wa nïm jal lɛc arëët, alɔ ba yïn bɛ̈n wek kuɔth, alɔ ba cɔ mec. Ku wa nyïr ke gäde. Wa nɔŋ Amer Manyde, anɔŋ de, wa nɔŋ. Ya, luɔi ya, ko kone. Ai, wa kwa ka, wa kwa diri tun, bu ka piŋ ri. Ai, ya, na piɛth wa wut Abɔ̈dït. Na piɛth bu kɔc a röt a luɔi cï Professor Mayom acï lueel ku lueel, eh? Thiak röt, thiak röt. Na cï rɔt gɔl ë kööl yadë, an man nya ë kööl, an mit piɔ̈u yadë. Wut Abɔ̈dït man cï bɛ̈n paan ë kööl. En ke wala go piɔ̈u miɛt wala kut. Wala ka wa dier wec thok. Yen acïn kë bɛ̈ɛ̈r ba lueel, an ë go gam wala kut. An ë cɔl Kuïn Deŋ Kuai. An nyan Kolnyaŋ Payam. An dun Anyaŋ Pou të jaŋ lɔ. Jana wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ëbɛ̈n. Shabab. Ku diäär rin ke Nhialic. Amin. An cï piɔ̈u miɛt arëët. An cï piɔ̈u miɛt arëët jalë. An nyan thïn jalë. Thiëk ɛn jalë. Yek jɔŋ kur ma kuany. An cï piɔ̈u miɛt. Acïn këdït ba luel, këda ke lɔ yïn raan cï piɔ̈u lany jalë. Abɔ̈. Jalë wei ye. Ëntɔ wën wɔ. Nyïr ke jalë ayuc tïn, të jɔr jɔr. Amin. Ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kaman aca ke muɔ̈ɔ̈th wɛ̈ɛ̈tken ëbɛ̈n, ka ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Amin. Acan, Nyariɛi aluŋ kääŋ, ee koc, ku panɛɛrden aya tëk. Kën ayan wun la thööny yic aya mɔ̈ɔ̈th arëët. Wɛn a raan cï bï, an cï bï gam cï kɔ̈k awën. Acan an bï la gam aca kuɔɔny. Aba jäl guɔl tueŋ, aba bï jäl guɔl. Aba bï jäl guɔl cie. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ya kɔ̈k, Juëc. Wën ë ruɔi kun wek cak muɔ̈ɔ̈th. Na kuɔ cak muɔ̈ɔ̈th. Wek cï paan ya guŋ dït ku tɔ̈ɔ̈kë. Ka cak muɔ̈ɔ̈th acan dïn den aca piŋ në ke cï ciɛɛt, ku acïn raanden ca tïŋ. Cïn mushkila mi jam. Kënë ayan piɔ̈u la yum arëët. Raan ë ca bɛ rɛɛc aliu kɔ̈k. Acan të cäk luɔi dhuëëŋ tënë, ka të cïn ë raan ë piɔ̈u bɛ rac. Ku të tɔ̈ mɛnh, Majöŋ Ayuen kuur thïn. A tïŋ dhiap, ke dhiap acï ber kor jam. Ee jäl yï guɔ gam acan ë wany nyan ë nyin ë nɔm nyande. Këden ye jäl bɛ lueel ë ye jäl yï nɔm dhiap. Ye paan kɔ̈k aluŋ kääŋ cïn jam. Ye buku jäl ë paan cïn jam. Ye lɔ kuɔk ë cä tïr. Ka yï wok ë cïn jam. Yan atïr akënu ke tïŋ në ke cï jam. Ku ke ka ë naar akele. Ye din de luel adït ya. Naar ba gïn. Wun jɔŋ awan aje piŋ ader luel wile. Aje jɔŋ awan aje piŋ ader luel ke baai. Aje jɔŋ awan ader luel. Ka wut alɔn wal. Mɛnh Nyariɛi aluɔ̈k, acïn raan de kërɛɛc, a bär gɔ̈k, ku lueel ka gɔ̈k aluŋ kääŋ cï reec. Na bär jale, ke buk cï reec. Ai kuat ka ke lueel. Paan kɔ̈k ayï yen bɛ̈n thïn. Abɛ lɔ paan kɔ̈k, ya guŋ madï. Aya woi. Aya woi, acïn të lääu. Të raan de ke jiël röt rɛɛc aliu. Na cï nɛn raan bï jam bï rɛɛc. Ë nyɛn aa ke tɔ̈ piny ke kɔc jɔt jɔt rɛɛc. Të thiin ë të yak jäl thun kɔc dhiɔm. Kɔc cï dhiɔu kɔc cï bɛ̈n jam an acï bɛ nyic. Aa man an bï jam cï kɔc wën. An bï gam të thiin ë gup ka ja gam ca nyic. Raan ë gam kë ye looi, aman an bï kɔc tɛ̈ɛ̈n kë ba lueel aa rin cä. Rin cä an ë cɔl Acol, an ë cɔl Acol Gäräŋ Tuk. Paanda ë Pakëër. Ë cɔl nɔ̈k ke paanda. Ku ɛn, an tiŋ Juëër, an tiŋ raan ë cɔl Anyar Apïn Anyar Gaŋ Wei. Akɔn ë cuɔl ka kuɔth dhëëŋ apiɛth arëët. Wala tueŋ apiɛth raan bɛ̈n manë, juëët ë thök. Raan bï bɛ̈n man ë wut Alian. Raan jam në nyin Alian yic, Ajɔŋ Ayii. ë guɔ yök. Aya alamada, alamada në ye nyuɔɔth, wɔ nɔŋ toc, wɔ nɔŋ tony dïïtda. Aye yen ye toc wɔ ŋa nɔŋ tany dïïtda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wël aa ke thöl. Ku ɣɛn acïn kë ba lueel, kɔc kuc ka ke dhïth ɛn. Kë ba lueel ënɔŋ keek aa lueel abï liu. Ku wɔɔk, kë wɔ ë kɔc Jalë, këdäŋ ë cï thok thel röör arëët. Na cïn nɔm jäl adhuɔ̈th thïn, wɔ ke cï piɔ̈ɔ̈th lany, ke wɔ ë diöör ë Jalë. Aguru thok ë cï wɔ tuɛn nyïn piny. Ku man cie wël atoot aa, ka buk nööm ya kööl tënë. Yak buk ba lueel. Acïn buk lueel. Yen ke kë kɔɔr ku kënë. Yan wäär ja yan ai kɔc ala tɛn diöör ë bɛ̈ɛ̈i ke both, ë bɛ̈ɛ̈i ka len ke kɔc duut thäär. Kën tik man be wɔ we duut thäär. We kɔc ke bɛ̈ɛ̈i të mec duɔ̈k guut dɛl anyoth nyoth. Yan wek we tɔ̈, ku wek we nyic keek. Yen ke kënë. Ë lin na luɔ̈ŋ, ee nyan kon Makuac, ku ë bï dhïth. Cï man de jɛn ke kueen. Wɔ dhïth ë yat, wɔ nyïïr ë Jalë, wɔ ka nɔŋ ya run man. Duɔ̈k dhïth jɔl kë tuɔn wɔ pɛ̈i. Dhïth ë kë la wɔ dhiëk. Yen ke kë kääc ë na nyaŋ Makɔl. Ee thik dï Jalë. Aman na ee nïn ke mia, kë thɔn dɛ bï ba ciu. Jal an jɔl wut, thun ka lɔ ke luac, ku lɔ thun ke ke jɔt röt. Rem, abï ba lueel wut. Na ca toot thok, cï man cie wee toot thok. Kë wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Can ka kuɔ, acï bï lɔ biic. Na ca lɔ bɛ̈n, na Amerika yïn kïn nyan ka wac alɔ piny. Ke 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 cï piath arëët. Ake tök cïn ë ŋäc luɔr piny de. Can ka wac ake ba tuɔl ke kɔc bï lɔ muɔ̈n nïm piny. Ee kënë en ke këdiɛn ba luaak. Kë yan jam ku luɛl aɣɛn. Wek ka ke dhïth ɛn, man kääc ɛn ënë. An ë mei, an ë riɛm aŋäär, ku an ë riɛm Nhial Diŋ. An cɔl Ajɔŋ Ayiën Akuny Maken Nhial Diŋ. Ke ka rin cï ka ke baai paan kɔc aŋäär ëtɛ̈ɛ̈n. Na jël abɛ̈n juëërdiɛn ke kɛn ë ca piŋ, an wut jaŋdu. Paan cïn a thiaak thïn, aya lian. Du cin nyɔk. Anyiɛɛi aba tim ɣɛn. Nyin ɣɛn bɛ̈ny diöör alian. Ai, en ke nyin kääc ɛn thïn, an ee kääc ɣɛn wut alian. Can të wën, en no juëët, ku juëët ke cɔl wɔ, acie luel, wut akääc thör ke diäk. Agut abɔ̈ dït man cä liu, nyin da lëbë yen raan bï jam thïn. Wɔ ya cuëëk ke diäk, acïn raan döŋ wei. Yen ɣɛn, acï kuɔc ëtɛ̈ɛ̈n, aguru thok ë gɔn nɔ, ke na lok thok. Yen Bɛ̈nydït. Abuɔdït aca loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We wut juëër, we ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn kë ba kɔɔr luel ke ka ye rin cä. Ɣɛn an cɔl Ayak Ayaŋ Deŋ Bï Rac Nyiɛth. Ɣɛn an juëët, an jak an pa gum biir, an ya them nɔm. Ku ɣɛn, an tiŋ juëër, an tiŋ jaŋ dor, an tiŋ pan cɔl kon a yen jɔk. Ɣɛn an cï piɔ̈u la yum arëët, kë ba lueel yen acä nyic. Can paandɛn ë Jalë ku kuut ënë mïnë kë piɛth, ke ɣɛn ayan piɔ̈u la yum arëët. Kë ba kɔn thɔ̈n week, ke we wut abuɔdït. Ɣɛn an bɛ̈ny diäär thii, an bɛ̈ny diäär kor. Diäär thii ke juëët. Ku bɛ̈nydïïtda yen ye mamada yen mac diöör dïït juëët ëbɛ̈n. Ye mamada lɛ maketh. Na wäär cï ciinda ku la bɛ̈ny diäär thii abï kuany. Can bï diöör thii bï a bɛ̈n together. Ɣɛn an bɛ̈ny diäär thii ke juëët. Yen ke nyin kääc ɛn mathiök. Ku mamada liu, mamada, babada bɛ̈ny acï tääc musaipa. Ɣɛn an cï piɔ̈u la yum arëët yic, ɣɛn an cïn këdïït ba lueel. Mony nya, ee guɔ gam. Kë ɣɛn mony nya gam, ɣɛn kan ya Ayaŋ Deŋ, ɣɛn an nhiar Jalë. Kɔn thiɛɛk ɣɛn an ee tëër guɔ lɔ an cï lɔ të peei. Ɣɛn an bï thou piny Jalë tënë. Agut cï kɔn Jalë ku bï man thiɔ̈k ɣɛn anɔm nyïïr ku bï kan gɛm nyandiɛ̈ Jalë. Ɣɛn an cï gam, ku ɣɛn an cï piɔ̈u yum arëët, ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt yen acï wän määth. Ku cï bɛ̈n paan ë mänh, ya däŋ ku bï ku luel yen ke ɣɛn nyan ë nɛy ciɛɛn ë löŋ, ke naŋ dɛ lupku bɛ luel, ke wai adiɔ̈ɔ̈r juɛl wa wa cï piɔ̈th la yum, ke ya cɔl kɛɛny yen ë kë cï dïŋ. Ee kë cï diɛm wek wɛ̈ɛ̈r thiic, ku na cï raan bɛ̈n ku thiic raan ë löŋ, ke ka ya tïŋ yen ee miɛt piɔ̈u. Ee kë ye cɔl miɛt piɔ̈u, an cï piɔ̈u yum arëët, na lak bɛ̈n miɛt dut ke wek wut Abuɔdit, ama yak wut pen, ka nyïïr tɔ̈ bï yen ama nyïïr ka juɛt, aba ke dhël wek ëbɛ̈n an ke musul anyïïr. So, an acie dhiɔm rɛc, an acie dhiɔm cï gam, an acie dhiɔm miɛt arëët, ya ku da ye cuɔl. Ku wek we ca kek leec. Wek we ca kek leec, të bɛ̈n cï wek bɛ̈n akë jäl, kë cä kɔr. Ee kë yen wacä jam, ku cï wël wacä ke bëër kek Abuɔdit dïït, jël thok deer. Yen ke kë cä kɔr, ku na lɔ ya 1 minute ku 1 minute, ke ka cïn kë man, so an cï gam nyïïr kedhie alɔ Abuɔdit, ku an cï kɔc rin ke wun ku wäär ku jɔŋ. Jam piɛth cï looi, wëlkuɔn acuk ke piŋ, ke dhaman ke wäda, man de dhaman wɔɔk, ke rou ŋɔr kɔc ke diäk abï we leec, ku ja kɔ̈kë abï wël miäkë, kek abï ke dhuk nïïm ëtök. Because ë wɛ̈t tök ënë ke lueel. Acie naŋ wël kɔ̈k cï ke lɔ lueel ke ë pande wɛ̈ɛ̈r. Ku pande wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r cɔl agam. Cï we gam nya, yen ke kï lueel kut wen ke subject matter of today. Raan bï bɛ̈n, ë raan cɔl Maulana Anuɔl Deŋ Kuɛrɛ. Deŋ Kuɔt, Pakiau. Ke cïn we jam, aya lɛɛc ke yïn ku week. Yan we cï gam wedhie. Acïn këde cï nɔŋ Anyaŋ Majök. Këde cä liu. Ku yïn mama ni jam lë, ë cït ka Anyaŋ yïk ŋö? Abäk ca tïŋ. Anyaŋ ë raan cï piëëc. Ë cït number one de kënë. Anyaŋ ë raan cï rɔt muɔ̈k piɛth pan America. Ë cït number two. Nɛ̈ɛ̈r de kek nhiac ca piŋ. Wën Makuën Luɛɛl. Ala bɛ̈n ke college. Ke ka ke cɔl Kon Makuac kënë. Ku yen ke ke cɔl Jalek kënë. So a kɔc rɔt juiir apiɛth, ku jëlkï bɛ̈n ku jëlkï nyan nhiaar. Jël bɛ̈n ku jël nyan nhiaar. Ku nyanë acï nɛ̈ɛ̈r acï gam, ku acï wunden acï gam, yöŋde cï bɛ döŋ wei kɔ̈k. Cïn kë cï döŋ wei. So ɣɛn aya lueel ëlä, jëlku lueel, wën ë bɛ̈ny, ku nyan ë bɛ̈ny, athiak röt. So wën ë bɛ̈ny, thiak nyan ë bɛ̈ny ëya. Yen ke dïn ya lueel abuk jäl ker kën bä la nyuc. Wël ake wël kɔc jam tueŋ nhial. Abä gɔl jam, ë nyan thiak ëköölë, ë nyan amalë. Ɛn, mɛn Madiŋ, Agöŋ Madiŋ. Ɛn wun nyan mɛn Madiŋ ɛn. Wën ya lɛl walë ni, wën ya man Mathiaŋ. Juëët tënë, yen ke kë tɔ̈ ka. Wël cï kek lueel a wël piɛth. Ku na cï kek lueel kek apiɛth, ka cïn ke kɔɔr bɛ tääu thïn ke kërac. Ca raan cï bɛ̈n ë löŋ, en ke raan ye kɔɔr, kueer ke raan ë nhiaar. Ke akɔɔr aca lueel ke akɔɔr, na cï raan bɛ̈n ë dhöl dɛ, kë cï ye löŋ ëtë, ke kɔɔr bï a gam wei diɛɛr ëtë, wei mɔ̈r guɔ. Yan cï raan bɛ̈n ë löŋ, ka raan dɔŋ bɛ̈n ë dhöl dɛ cïn bɛ̈n. Na bɛ ë löŋ ke dhïc mɔ̈m la ka raan nyan ka cï raan ke mɛɛn. Go ke dhïc, ku aca dhïc, ka cï gäm aa. Ku na ca liac ka le puɔl akuën ca raan ŋökën. So en ke tɔ̈ ka, ya lueel nyin kɔ̈k kën thiëk, can en cï thiëk. Na ba ŋɛk ber ka bï jäl ber jäl, lakin acï rɔt wuɔ̈c piɔ̈u wäär. Ɛn ënɔŋ piɔ̈u athiëk tui, because en ke panɛ̈ɛ̈diɛ̈. But akïn Nhialic akïn bï gam, an cï bɛ̈n athɔ̈ɔ̈c. Ku na ca bɛ̈n athɔ̈ɔ̈c ku le rɔt juëët, kë tɛ̈dë ba ŋɛk ber jäl. Nhialic abï a tök en wuɔ̈c. Yen wën wën alɛ. Col Deŋ Nhial, yïn ka jam thök këda. O thok ayɛn cï ku guur Manyaŋde. Abɔ̈dït acie Bor ë ya bɛ̈n ma guur. O thok ayɛn cï ku guur Manyaŋde. Abɔ̈dït acie Bor ë ya bɛ̈n ma guur ë cï wël. Athiɛɛn Nhialic pïïr. I hope ke wɔ ya Abɔ̈dït wɔ cï piɔ̈ɔ̈th dhil nhiaar. Maŋ ku wɔ cin. Wut Abɔ̈dït kënë ruɛɛike ku panɛɛda. Wut Juet kënë ruɛɛike ku panɛɛda ya. Amen. Aca ke loor rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ë raan jam ëtënë cä Col Deŋ Nhial, ɛn bɛ̈ny yïn Abɔ̈dït. Kä ban ke jam thïn abï liic, ake wuɔ̈r ke rou ka ba ke leec. Wun aba leec rin ke Majöŋ Ayuen Kuur. Majöŋ tɔŋ wɔ wai kɔ̈k jalë, athiek ke cï të wën arëët. Ale bɛ̈n wun Juet, ku Ustaz Manyuɔn, Manyuɔn Kuɔl Ayuen, athiek ke cï të wën tɔŋ wɔɔk arëët. Ke yuk jäl lueel wäär ke këde kën ku ya ɣeek yic. Ee yuk lueel woŋ gɛ̈ɛ̈k daan cɔl ke wɛ̈ɛ̈r wec cïn dhaman ye wɔɔk bɛ piäät jal ë tënë. Acï ke mïth ke nyiic, ke ka lec keek. Ku ŋɛɛn në muthawade, akuc, kën Anyaŋ, ai wäär yiic. Acïn të dït wɛ̈ɛ̈r ke röt thïn. Ku acak röt wuɔ̈ɔ̈r wën ka kɔ̈k ku akɔ̈k jalë. Anhiaar ke ku ka lec ke yan aröt lɔi. Kë kaar ba jäl lueel ke në tɔŋ wɔɔk ku yak mɛ̈rkuɔ, ë lɛc yen ke ke jäl nyiɛɛr röt. Tɔŋ dhiëëu diamond wɔɔk ke wɔ ye kɔc ke dhiëëth mɛ̈rkuɔ athiɛkkï. So të wën në jal ë tënë, we thiɛkkï, kä juëc kuɔn yuk ke wuɔ̈c aye wek ke tɔ̈ thïn, kä yuk ke tïŋ aye wek ke tɔ̈ thïn. So we lec ke mɛ̈rkuɔ. So në biäkdiɛ̈, kɛn ë raan cï kɔc jäl bär wun ëbɛ̈n, wundiɛ̈n aba leec, raan nia bɔ̈ piɛc bɛ̈n, ai cɔl Ajiëk, Ajiëk Luɛɛth, bɛ̈ny bä rɔt jɔt ba kɔc muɔ̈th ke nɛɛp kurthi yïn Abɔ̈dït. Panan arɛɛc, ŋöm rɛɛc, ai cɔl Emmanuel rɛɛc. Ee wun Amɛlɛn, muɔ̈th jɔt ba kɔc muɔ̈th. Wai aŋa kuɛɛr. Dhaman ë kuur. Dhaman ë kuur. Acï dhaman kuur ka bï ruɛɛi kɔ̈k ka cï ka bï cɔl lueel röt. Wunda aca leec ëbɛ̈n ke jalë. Bï ku käŋ baai, ku ka lɔ roor acuk ke man, ë kënë yuk ku jäl ca dït nyin. Rin ke Bɛ̈nydït. O na bäny ë piny ëbɛ̈n, rëëth ë wuɔ̈r kedhie agut bäny awut jalë ë ka tɔ̈ liɛɛnë. Bäny ë piny ëbɛ̈n, rëëth ë wuɔ̈r kedhie agut bäny awut jalë ë ka tɔ̈ liɛɛnë. Wɔ cï bɛ̈n, wɔ cï thök. Koc, we cak leec ku jɔl a ruɛ̈ikë. We diäär ke Juëër, we cak leec, ku we diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wundït, cak leec arëët. Yen acïn an cï bär, ke ca jam. An cï bär, kɔc cï bï jam. Wut pen, ku bɛ̈n paandiɛ̈, cï Nyandiɛ̈ diɛc. Aya lɛc dït arëët. Ku kë kaar ba jal lueel ba rɔt riɔu. Aköl wään looi bäny Ayɔm Deŋ Ayɔm. Aya lueel wek ke tɔ̈ wedhia we jël. Diäär ku röthii. Anaŋ kë ca tïŋ. Aya lueel akën kë tïŋ, ku kën akaar ba luɔ̈m week. Ee kënë ba rɔt riɔu. Thukar jëlë, nyal jëlë. Ee bɛ̈n ë medanic, guɔ nyïïr cï guɔ ke baai. Nyïïr cï dhat guɔ ke baai. Akën ke nyiic. An ye jäl dɔm cin ku luɛl akë tï nyandu, ke luɛl ka cie nyandu, ya ke ye, ya ke nyandu kënë. Nyïïr aa dhïŋ arëët ku nyïïr aa lɔc. We jël ee, yöŋ yan jäl nyin miɛt aya. Ku laŋ na week. Yöŋ yan nyin miɛt ku yöŋ yan lɔc arëët aya. Ye nyan bäär atɔ̈, ye nyan cek atɔ̈, ye nyan thith atɔ̈, ye nyan col atɔ̈. Ke nyïïr, duɔ̈kkë nyïïr pɛ̈l wei, duɔ̈kkë röt nyïïr akäckuɔn. Lan anyïïr acuk ke dhiëth, ku acïn të bï wɔ ke luɔi thïn. Ee ba dhiɛc ke läm keek. Ku ayen en ke kë ba rɔt riɔu, ku ɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Yïn anya. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wut Jalle ëbɛ̈n, yïthke ëbɛ̈n, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Koc, ka ye wut Makuac. We ya ke muɔ̈ɔ̈th, we luɔɔr ke, ke rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Në ye Mathiɔ̈k ke wël ake thöl, ake ba bï tääu Mathiɔ̈k ë lɔ̈ŋ ke ba tääu, ku wël ake luel kedhia. Ë ba ya tɔ̈ wa ye wër thii, lɔ̈m ke nyïïr akɛckuɔn dhil ë lieu thok. Ye lak atueŋ, ku ba nyïïr ba kɛckuɔn ba ke lööm, lɔ̈ɔ̈ŋ ku lɔ̈ɔ̈ŋ. Wek abï ya yen ke ben, ë bɛ̈n kënë. Në lɔ̈ɔ̈ŋ kɔc kɔc ke lööm ë yadë, ë bɛ̈n ɣön kɔ̈k alääu, abï dhil thön kɔ̈k ë yadë, wur ënë. Ke kɔn ë jam ënë tɛ̈dë ya raan töŋ de Makuac, tɛ̈dë ye wën mal ënë yadë, ke wën awäl ënë yadë. So, wa ka tɔ̈ ya ke. Ke yen kar ban jam thïn, ë wɛ̈t Nhialic, aba la yök në Genesis, yen ë buŋ de Gɔc 2, cök 24. Ye jam kënë nya bï ya thiëëc wun, bï ya la thiëc ta wun ku mande, ë dhïth theen. Ku kënë ka cï ke kɔ̈k looi, alɛɛc cɛn Anyaŋ, ë tɔ̈ cï la tɔ̈ pan Amerika, ku le bɛ̈n, abï bï thiëëc ye manë. Dap adhiɛk ë riau ɣɔn rɔt aya, man ë nyan thiinë, ɣɔn yen ë keny yen wɔk ake keny ye agut buk bɛ̈ɛ̈i bï gäm wɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee kën kënë, na cï ba bɛ̈n ëköölë, ke nyan thiinë cï ba bɛ̈n ë wunë, ye ke piath ë taŋ Jalle, në ye köölë lɔ leer ɣɔn, kɔc aa ke juëc arëët Jalle bɛ̈n, ë jɔl a yïth ke bɛ̈n, kamaan ke tɔ̈ këde keek. So kën kënë, apiɛth arëët, ku alɛɛc cï Nhialic, bï kë cït kën wɔ maan yiic, në ye köölë. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wɔ mat ë lɔ̈ŋ, akɔ̈l ë cuɔl, wɔ bï jɔt, bä mat lɔ̈ŋ wɔ kääc. Lɛ̈ŋku. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Nhialic de paan nhial ku piny, Wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ajuɛɛr piɛth ëbɛ̈n, ë bɛ̈n paan nhial ku yen dhuɔ̈k nuɔɔm. Na juɛɛr ca looi në ye köölë, tɛ̈ wën a wundu Anyaŋ, kenë nyan wundu Akuc, ma cak ba määt në ye köölë ku cï kɔc kuɔɔr nïïm. Yen alec wɔ yïn ë gɔl gɔl ye cök, ba gut ben dhiɛl ke thök ken miaa, buɔk määt ke yetök. Acuk wɔ leec në ye köölë wël piɛth cï ke lueel ye kööl wek athiɛɛi tɔ̈ wën ë wuɔɔk. Yen luɔi ɣɔn gäm ë yïden, yen akuany ë cök në ye köölë, bï nyuɔ̈th piny nɔm, man adë ke thiëëk, hei thiɛɛr, bï wun bï ya thiëëc ku mande ë dhïth theen, ku bï ya piath ë tɔ̈ kɔc kedhie, bï rin ë kɔc ca tiɛɛi. Yen cuk leec në ye köölë, na juëc piɛth cuɔ maan nïïm, ë ba thiɛɛi cä tɔ̈ kenë wook, kɔc bï cath arabat ë Mathiɔ̈kë, ba arabat ben ke cath ba kek thiëëi, ba kɔc ŋɔ̈ɔ̈r de riɛl Jɔŋdït Lajik. Kɔc bï dök ënë, ba kek thiëëi adë Nhialic pïïr ba wɔ tɛɛr ɣön kuɔ kedhie, ku agut buk kënë buk dhiɛl ke mɛɛrku nɔm, ma cuɔi gɔl cök ënë, buk dhiɛl ke thölku, ku yïn buk dhuɔl lɛi, ke bï ŋa ke luɔi wook, rin piɛthkun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen.